Lamka khopi sunga counselling toh kisai, counsellor te akipat ahihleh, client te akipat ahihleh, innkuan te akipat hitaleh, dotna tuamtuam a kituak sek a, hiai toh kisai dawngkhiatna dingin hiai mun a counsellor mi nga toh pastor khat ka tukhawm ua, hiai mun a ka hih ding uh ahihleh, Lamka mipite adingin a biktaka lungsim chidamna toh kisai counselling bang hi hiam, counselling i va pai phat tuampih taktak i hihna hiam, ahihkeileh counsellor te adia client te theihtuak, family te theihtuak, i lungsim chidamna ding uh, mental health leh khalam tak ahitaleh topic tuamtuam, career counselling, ahihkeileh couple counselling, marriage counselling, ahihkeileh drugs abuse counselling, ahihkeileh tuamtuam hiai mun a ka tukhawm ua, hiai program pen mipite'n hehpihtak tua kipat tung a kipat a tawp tan hong ngaihkhiatsak dingin ka hon ngen uhi. Na hon ngaihkhiatsak ua, a tawp tan na ngaihkhiat ua leh, hiai program a kipatin nang mimal takin hamphatna, taksa lam chauh hilou lungsim a chidam zawk semna mu din ka hon gen ngam a, huai chauh hilou a, na innsung a, na sanggam hiam, na nu na pa hiam, na tate hiam, lungsim lam ahihkeileh khovel vai a haksatna tuah chiang ua bangchi panlakpih ding ahia chihte, hiai kihouna tungtawn a theisuah dingin ka hon chiam ngam ahi. Tun a kipahhuai a, hiai mun a heutu tuamtuam, counsellor nga leh pastor khat a kisamkhawm a, amaute tungin a masapen a kipahthu ka gen ahi. Tua session pai ding dan ahihleh common question guk hiam a om a, huaite common question hong dong ding ka hi a, huai zoh chiang a khat khat a tamlou lou question a kilakhawm a, huaite a dawngna kinei ding ahi. A masapen a common question a i lut dia. I client i neih chiang a khenkhat khatte utlou, counselling utlou sek om hi ven. Huaite bang na loh ua, counsellor na hihna ua, bangchin pan na na la ua chih kua pen in hong dawngsak thei dia? Oh, hiai toh kisai ken, kei theihna chiang tan in ahi dawnna kon pe masapen ding a. Counsellor te'n ahi counselling ding a mi hong paite hi mi zia tuamtuam bang, huan a haksatna tuamtuam nei leh lungsim putdan tuamtuam nei bang leng a kituak kha a. Tua ziakin ahi huai counselling room a client toh counsellor kikal a hi mi khenkhat hi bang a kikhek utlou ahihkeileh counselling toh kisai bang nei nuamlou chih bang maw. Ahihkeileh deal hak deuh, houpih hak deuh, pau nuam hetlou chih bang leng hi a kituak kha tham a. Tua toh kisai in ahi counsellor te ading a poimoh leh ana kihandle tangpi, kibang vek kei leh leng a tangpi in chu poimoh ka sak ahihleh, tua bang a mimal houpih haksa bang, gen hak deuh bang om chiang in ahi, ei counsellor te pen hi bang a calm deuh a maw, om hi a hong poimoh ding a, react lou a, a hon houpih dan hiam, a hon et dan hiam khat uh khat peuhpeuh hileh leng ei lampang pen hi self control, patience nei tak a calm deuh a hi hong poimoh ding a, tua ban a hi mimal tak a lak louh bang leng hong hoih ding a, personal tak a a hon houpih dante hi lak louh hi hong poimoh nawn ding a, huan ahi, hichibang khong i tuah chiang in leng hi counselling toh kisai kha is a part of the process chi diam a maw, om ahi chih hi ngaihdan kha hong poimoh ding a, huai a, a bultung lam a mi houpih haksa sim bang leng hi a khonung a session dang khong a leng hong kihong deuh, houpih nuam deuh chih bang leng hong om thei ding ahi. Bangchik hun khong in na refer zel a midang kiang a, bangchik hun a refer hoih na sa chih leng nong dawngsak thei diam? Oh, hiai toh kisai hi bangchik hun i chih chiang in a, bang a a houpih hak ziak ua refer pah hi, huai hi professional counselling a hi encourage ahi kei a. I houlimpih, chi diam a houlimpih haksa hi ziak a, hiai pa zaw houlimpih hak lua, midang kiang pe sawn mai ni chih pah pen hi thil hoih ahi kei a. Hileleng bang hiam chia tomkim a gen in a, Bang hiam chi a client pen hi amah leh kikhek nuam mahmah lou. Huai zoh chiang in a counselor pa bang leng hi hon respect lou chi diam a maw. Ahihkeileh kampau hitaleh omdan a hi hon respect lou khong chi dan a. Om tou den, om tou den a, client pa lam a hi kikhekna om tuan lou ahihleh tu, a tawp a tawp in chu hiai pen kha i chi diam a, i beneficial lou ding ahih ziakin a hiai counseling session or therapy session pen. Huai ziakin chu a last option chi mai ni. In tu i hoihtaka houlimpih a, midang kua hiam khat kang a maw. Amah ut zawkna hiam, amah mi a deihtel zawk hiam om a leh huai kiang hi refer pat zel, pat hi hong hoih ding hi leh leh hiai pen chu a last penpen a option a om ding hi. Kipahhuai a, tomkim chiang mahmah in ka thei a. Tun common question nihna i lut dia. Ethical ahihkeileh counselor te zuih ding rule toh kisai om in ka thei a. I huaite kha counselor na hihna bangchin na na zui ua, bangchin huaite bangbang ahia chih leh nong gen chian thei diam? Hiai toh kisai tamlou ken kon gen dia, i lawmte hon behlap thei om a leh, amau leh ana kiging uhen lan maw. Counseling hih chiang, counselor te a dina kha quality poimoh tampi om a. A masa penpen a kha, bang a theihsiamna quality khat maw, understanding quality kichi khat neih a ngai mahmah mai a. I client te, huai zoh chiang in a, i positive lam a, i positive regards a kichi a, i client te kha amau hihna na pom theih, pom siam theihna maw. Huai pen kha poimoh mahmah mai a. Huchilou a, i client te kha judgmental i chi hiam a, hiai zaw thulim mel kei e, ahihkeileh hiai zaw a background leh hoih kei a, kikheng leh kikheng hak in te chih dan deuh bang hiam attitude hoihlou maw, negative attitude bang hiam i na neih khak zenzen leh huai pen kha a hoih hetlou khat ahihman in a, huaiziakin a positive regards piak, positive attitude i chi hiam a, a hoih lam, a se pen leh hong pai kha maithei, a hoihlou pen, a simmoh huai pen leh hong pai kha maithei, huaite kha amau, bang a, i mihing khat ahihna uah, i quality hoih tampi nei thei ahi uh, quality hoih pipi leh nei ahi uh chih pen kha phawk kawm a maw, ana judge lou, huchia kha hoihtaka i na et pen kha, i poimoh mahmah ahi a. Huailou in a, i confidential maintain kha a poimoh mahmah a, i counselor khat i hih a leh kha, i client te toh kisai mi kiang a va gen chih kha, bang a thil dik hilou ahi a, bang a i legal taka leh kiphal lou ahi a maw. Huaiziak a kha, i counselor i hih a leh kha, i client te toh kisai kha, i kepbit di, ei a kha kepbit ding, kuamah kiang a share khiak lou ding. Bang hiam example toh kisai, i gen khiak utna bang om a leh amau kiang a kha permission nget ding. Huai ban ah counseling hih chiang a kha huai kha counselor te theihsiam sak ngai maw. A huchi kei a leh kha, amau leh lauthawng kawm hiai, dena i gen, heutupan hon gen, counseling khenkhat te, bang a open lou maw, bangmah hon gen khe ngam lou i chihte bang, ahihkeileh counseling himhim hoh uh lou i chihte bang kha, amau ahihna uh a hong kilat khiak a maw. Ahihkeileh counselor te'n ana judge khak deuh a lauh ziak uh kha hi tangpi in chin. Huaiziak a kha, hiai pen kha, counseling hih chiang bang a leng, client te mahmah leh theihsiam sak a maw. Huai quality kha hoihtaka neih dingin, dena i gen mah bang a kha, i client te kha respect taka deal di maw. Respect taka deal ding. Huai teng khong ahi dia tulai taka ka lungsim a hong om, a dang hon behlap thei a om hia? Aw, la kipak lua. Ken leh lawmte khat ka houpihna, counseling dia hoih sa sim ing a, kei counseling di hi zolou a maw. Midang khat kiang a ka gen nuam sim a. I counseling va hoh zaw ve, phattuampih lou di nei ve ka chih leh, ka ut talou zen, a chi a. Bangziak e ka chih leh, a reason bangzah hiam hong gen a. Tua heutu'n hong gente kha counselor te'n a practice khak louh chiang a kha client te a dia zumhuaipi tung thei ahih ziak a counselor ana entute'n kha hiaite i practice ding uh ahi chih kha ka hon chial thakthak dia. Huai zoh client te a dia kha bit ahi counseling session pen professional taka counseling practice a counseling bawlte kha bit ahi, na thugukte uh nou toh kisaite kha kigen khe lou ahi chih kha chiang taka muh theih na om manin, kipahthu ka gen a, a hon gensaktu tunga. Tun question thumna i lut suk di ua. Therapy leh counseling i chih kha tuamtuam ahi a. Nou bang pen na zang ua? Kua pen answer sak thei dia? Therapy, ahihkeileh counseling approach i chih kha tampi om in chin. Hiai chauh ka zang chih theih hilou a ziak, a mi dungzui a, a issue dungzui a kha i approach i kheng ngai hi'n chin. Naupang a dia zat theih om ding, tuailai te a dia zat theih om ding, piching upa lam te a dia zat theih om di maw. Hilele a tangpi a, kei mimal a ka na zat mun pen deuh chu behavioral therapy, cognitive approach maw. Hiai humanistic approach toh, hiai psychoanalytical approach, hiai Freudian toh Adlerian approach chih lam dan deuh te maw. Hiai psychoanalytical te kha lungsim buai lam deuh, lungsim ngaihtuahna buai lam deuh maw. Chana, depression thukpi na nei te a di khong in a phatuam a. Huai khit chiang a hiai a addiction khong, ahihkeileh thil hiai a behavior toh kisai maw, behavior diklou, kisual hat, zuaugen hat, thil guk hat, chihte khong a ding a kha behavioral therapy kha phatuam in chin. Ngaihtuahna diklou, suicidal thoughts nei, ahihkeileh kingaisia maw. Min hon sim maw, ahihkeileh kei zaw ka hi chi lua chia, ngaihtuahna diklou lam te dia kha cognitive behavioral therapy, REBT chih khong kha phatuam in chin. Huchilou a, mahni lungsim chidamna, ahihkeileh client centered therapy kichi om in chin. A problem focus ma kha, a mihing focus masa zaw. Huchi dan deuh approach leh om a. A mi dungzui a kheng tuah thei, a mi dungzui a zat tuah thei hi. Kipahhuai a kisa, tua client te theih tuak chung ahihleh, nou kha treatment kibang vek, damdawi paracetamol kibang vek hong kipe a, ahi kei a, counselor kiang hoh chiang a kha, nou problem hong ki study pih dia, nou toh kituak ding, huai toh kituak dia kha hong na kipanpih ding ahi chih chiang takin a kitheisuah a, kipahhuai ka sa. Tun common question lina din, documentation a ngai hia, bangchin na hih sek uh, counselor na hihna, kua pen in nong answer sak thei di ua? Documentation pen maw. Kon gen mai in den a maw chiang saulou ka complement thei dia. Counselors te'n kha professional tak a va kitrain chiang ua kha, area of therapist, a focus a va specialize uh bang leh khenkhat te om ei chu. Tekhinna dia, emotion focus therapy chih khong, solution focus chih dan amau specialize deuh dia zil uh bang leh khenkhat te counselors te na om uh maw. Huaite bang specific tak a apply pawl leh om thou, hilele tua dan a gen dan deuh a, i khat vuak va chih tentun theilou in chin cha, gawm khawm hun bang leh om, chih dan deuh ahi a maw. Hiai pen saulou kon gen beh hi. Documentation chu poimoh pen mai in chin. A ziak kha documentation kha, kou hiai a We Care center a leh ka na hah hi mahmah ua maw. Documentation i chih in kha, i ethical practice chi mai ni khat leh hong hi in chin, i kihouna a process te kha i hoihtak a kep. Chi mai ni a process, counseling kha a bul hong pai ua pat a clients te, chi mai ni counselee te hong pai ua kipat a, a intake forms a kipat a kha, cha a documents mimal tak a cha kikem tou maw. Huai kikep pen kha a process tua session bangzah nei di chih bang hita leh, a session khat a i kihouna te, cha a banban a cha kirecord tou. Huai kha a story leh a case i kepna dia kha a poimoh mahmah khat hi'n chin. Huai ban a ei bang in leh, thil tengteng mi tampi hong pai in chin va kithei seng lou maw, leh khen cha va kimangngilh kha thei. Huaiziak a a nawn a i kimuh nawn ma kha tomchik brief a va et bang leh hon phatuam nawn maw. A zoh chiang a, i kha nih kha thum khit nung bang hong pai di bang hita leh, Huai chiang bang a leh en, bang a leh nang a i va chih sang a, huai a i va et leh maw, huai bang leh hong chiang kuang khat hong om in chin. Huai bang leh phatuam mahmah, huai khit nawn chiang a poimoh nawn, hon panpih nawn khak mahmah documentation in ahihleh, i refer ngai khong hong om chiang a maw, case report khong piak ngai chih khong, i tehkhinna dia, hiai chu nengchik, i hiai a, a mun tuam deuh a va pai inla huai a va kiensak in chih bang a huaite khong bang leh hon phatuam tou nawn maw, counselor dang khat a dia, ahihkeileh clinical psychologist khenkhat a di khong bang, doctor te a di khong bang a leh huai hong poimoh nawn. Ei mahmah a dia poimoh ban a, i a process journey a dia leh poimoh, huai zoh chiang a case i kepbitna dia leh poimoh, huai zoh chiang i kipiaksawnna maw, referral khong a dia leh hong poimoh nawn. I huai dan in kon dawng di. Kipahhuai a, chiang hun tawk ka sa a, documentation i chih chiangin, counseling practice lou te a dia, hou chik a gen thak a chu, nang toh kisai summary chi leng tomkim tak a, counselor te'n amau a dia ana maintain uh ahihleh la koi mun hiam a va piak khiat ding chih lam ahi kei a. Huai kal kha theisiam leng chih kha ka deih a. Amau client tampi deal uh ahihna ua, khenkhat khat chiang bang a, kha nih kha thum zoh a va pai thak chih khong om kha thei. Huai hun chiang a nang na buaina bang a chih a va kidot thak ngai lou dia. I tomkim tak a amau a dia i ana gelhte uh tomkim takte ahi chih kha ka hon zasak nuam a. Huaite kha kuamah kiang a lak thahat lou ahi chih kha ka hon gen thakthak di. Kipahhuai e, heutunu. Tun common question, i a ngana din. Clients i chih entute a dia ka hon gen chian thak dia. Clients i chih chiang a chu counselor a va zuantu pen chihna ahi a, a key terms. I counselor i chih chiang a chu hiai a, i heutute bang lei thei pah ahi a, i ana houpihtu pen maw, huai pen ahi chih kha ei pau a ka hon gen chet thak hi hen lan. I clients privacy rights bang ahia, bangchik a break theih a, client te'n amau a, a rights chi leng ei pau a chu a dikna uh maw, a thuneihna uh bang ahia, counselor a va zot chiang ua, bangchik hun a counselor te'n break thei a, huai kikal kha kua'n hong gensak thei diam? Ken kon gen aw, hiai toh kisai. Tua dotna om pen kon gen man a i kam khat kam nih kon behlap nop zual khat tuh i counseling kichi ei lam context a hi i na lak dan uh kha i bawl dik bang leh ngai tham in chin, etsakna di'n a counseling va pai di chih chiang a kha, bang a a hoihlou lam a kha kimu pah in, kila pah in. Example a tuah kha khenkhatte bang chu counseling kigenna leh chu a Bible kiphen khum pah di chih dan khong a kha la om in chin, huaiziak a kha a lit a lin pawl bang hon naih ngam lou bang leh om uh chih khong ahihkeileh den a heutunu U Ching in a hon gen mah bang in a amau counselor te'n a amau bangchi'n hon mu di aw chih khong, judgment khong a neih khak di uh khong lauhna in a mi zuan ngam lou maw, a ziak chu zumhuai hi chiang a kha. Huai hi tamlou kon behlap nop zual hi hen lan. Tua i non dotna toh kisai kha i client te'n kha i dikna rights a nei ua, khatna chu right to confidentiality kha a lou theilou hi amau a din a dikna uh. Den in heutunu leng gen ta, huai counseling room sunga a hon share uh mimal problem leh personal mimal vai taktak nuam hetlou zumhuai pipi ahihkeileh haksatna tuahte uh pen uh hi a thu muanhuai taka kha kepbit ding chih hi counselor te mohpuak leng ahi a, huan a huai right mah leng hi client te'n nei uh ahi. Huai omzia tak tuh counselor te'n ahi, a utna na ua leh hoih a sakna na ua maw gen khe mawk theilou chih kha hi. Den in leng heutunu'n gen ta a. Huai right to confidentiality kha poimoh mahmah hi a. Huai ban a a dang khat tuh i client te mah in leng hi i bang a session pen hi bangzah tan lut dia, ahihkeileh sum bangzah ki-involve dia, ahihkeileh na treatment toh kisai, ka haksatna toh kisai, hiai treatment hi a nang bang lampang na paipih deuh a maw, den a i houlimna chihte khong bang leng hi a hon dot theih mah uh ahi a, huai a theih ding mah leng ahi a. A ziak chu theilou pi a hong pawng tawm lut leh hi thei tuanlou maw. Doctor, physician khat peuhpeuh i va naih chiang in leng hi a treatment di, bang treatment hon pe diam chih khong, a damdawi chihte khong leh i theih bang dan a, tua counselling toh kisai leng tua dan hi amau a theih hong poimoh ding ahi a, amau right khat ahi a. Huan a i counselling pen, a client in a chi diam a, aman a, hiai tan hun ta hen maw, ahihkeileh sunzom nawn dah ni, chi ahihleh leng aman kha huai right nei. A counselor pen a, i a lak lou lou lai, ahihkeileh hi, zou nailou, ahihkeileh bang a nga vei, thum vei tak om lai chia hi va kikai punpun tuanlou maw, huai right kha nei thou ahi chih kha hi hen lan, tua den a i confidentiality toh non dot kha i bangchik chiang a client te rights pen kha ki break thei a, ki disclose thei a maw, chih huai toh kisai kha, khatna kha, self harm toh kisai ahi a. Huai omzia tak tuh mahni leh mahni kisuknat sawm maw. Example a, ki-at sawm, ahihkeileh suicide bawl sawm chihte khong. Bang hiam chia a client in a hon gen khiak, muh khiak hiam maw. Theih khak om a leh huai toh kisai pen chu, im theilou, im zat chi leh hilou maw. A ziak chu a client kha a safe ngai, chiang a bit ngai. Huai ban a a dang khat nawn tuh, harm to others, midangte suknat sawm, midangte vuak sawm, midangte khoih sawm, midangte abuse sawm. Chih thil tampi a tun kha maw, huai harm kichihna kha. Huai toh kisai bang leng hi im zat chi hilou, a ziak chu midangte leng kha, a bit ding uh maw kha, i ngaih poimoh ngai nawn. Huai toh kisai in tuh a tangpi in a i confidential kha, bang a, disclose ngai maw, huai toh kisai chu. A chih leh huai confidential a break chiang un kuate kiang a a gen sawn di ua leh? Hi, hiai a kha i bang a, i private practice bang i hi a leh maw. Ahihkeileh external din a institution rehabilitation center khong a kha sem i hi a leh chu a concern authority, a concern person te kiang a kha i theihsak maw, information kha piak hong ngai di in chin. Huai ban a a dang khat ka behlap nop tuh bang hiam chia, i client te hi tua legal thil khong toh kisai a ana involve khakna om zenzen a leh bang hiam chia court case khong in a maw, amah toh kisai khong information bang hiam khat piak ding, piak sawn ding om a leh huai toh kisai bang a leng hi, bang a i a thu a zir chu hi din a huai kha i disclose ngai di. Amau kiang a permission a ngai lai diam huai va disclose dek chiang in? I disclose chiang a chu i bang a i chia den a i gen mah bang in a hi theisiam tak leh houpih siam tak a maw, amau zahtak tak khong a leh houpih hong ngai di in chin. Huai zoh chiang in a hiai disclose na ding toh kisai, tekhinna din a legal toh kisai bang hita zenzen leh, huai zoh chiang harm to others, harm to self hita zenzen leh, huaite kha a consent form a maw, om vek in chin. Huai omzia tak tuh counselling i neih ma kha, counselor toh client pen kihoulim masa in a pai ding dan, client in a a rights neihte tengteng laitui laipuan a document a kigelh khia in chin. Huai kha hoihtak a kisim suakpih masa in chin. Aman a huai dotna a neihte hon dong in chin, clarification hilhchetna kibawl in chin. Huai a kha i a thu poimoh teng kha om vek. Huai a hon sim chiang a, aw, hi mah e, hon chih zoh chiang a nuai aman suai hon kai in chin, counselor ne suai kikai in chin, huai kha agreement maw kha hong om, consent form kichi ei ve. Aw le, chiang hun tawk mahmah a kisa, hi client te enkhetute'n a theih ding ua tomkim a gen thak a chu, nang leh nang kisuknat sawm hiam, midang suknat sawm hiam, huai dinmun kia i counselor te'n kha midang kiang a nang toh kisai kha, i ana gen sawn thei uh. Huai leh nang suai na kaihsate kia hi lai ding ahi chih kha, ka hon gen thak hi leh, chiang hun tawk ka sa, kipahhuai heutupa. Tun i common question a last na din a, tawpna din a, treatment plan na bangchi bawl uh, a session kha bangchi tuk a sau ding ahia, bang in a kinga, a specific deuh om hia, session hiai zah di chih khong, nou lam a kipat a, theihsak nop mipite'n a neih ua leh maw, hiai toh kisai. Treatment plans maw. Treatment plans kha i poimoh mahmah hi a, session counseling hong pai chiang ua, i counselee te, clients te kha i kimuh pat a, a problem uh chi mai ni, a issues uh hon share a kipat in a, hiai pen bangchidan a i paipih ngai dia chih kha i lunggel theih chi mai ni, muhkhawl theih khat hong om maw. In huai a kipat a kha session plans chih kha hong om ahi a. A zaw mimal a private practice leh i center a practice te bangin a paidan uan a om din chin. Tehkhinna dia khenkhatte bangin, bang a, khatvei a zohpih chih pawl maw, bang leh solution focus deuh a hi, bang leh na om maithei in chin. Hileh khenkhatte'n chu a paidan ngeina huchi hilou in, session thum chih bang, ahihkeileh session nga chih dan bang, amau i a bawlpih dan uh chi mai ni, a terms, tuna center bang hitaleh, i center te'n a hiai dan a bawl uh, a plans a bawl dan uh chih bang leh om maithei. Private a practice te'n a hichi ka paidan tangpi ahi chih a bawlpih uh leh om di maw. Huaiziak a kha i a mimal a leh, a mimal hiam, a center hiam, a private practice te a leh huai pen, a bawlpih pen uh chu hong kingai in chin. Hileleh a tangpi a chu a mi pen, a problem leh, a situation leh, amah omdan dungzui chi mai ni huai a kha, ei kha i kimuh hiai dan a hoih di hi. A khente'n chu niteng a tuni zingchiang zinghal chia kimuhpih bang leh om, khenkhatte'n chu once in a week chih khong bang maw. Chia a progress en kawm a, chia en khawm chih dan deuh khong leh om tangpi a. A zoh chiangin a session plans kha, a diagnosis a leh ke kingai hia maw. I khente chu lifetime a journey pih ngai pawl bang leh om maithei, peih duam chih chu thu tuam hitaleh maw. Hileleh, i khatvei a va solve pih theilou maw chia, i tehkhinna dia decision va lak zual di chihte khong chu thu tuam hitaleh maw. Hileleh, hiai diagnosis nei deuhte bang, i chia tutpih ngai, journey pih ngai maw, journey pih ngai chin huaiziak a session bang, min session ahihdan uh leh kibang kei di hileh, kou hihdan tangpi ahihleh, 55 minutes session khat ah, i 55 minutes khong maw, kihih tangpi in chin, i tam sau lua bang leh handle zoh louh hun om thei maw, huaiziak a standard time khat set pih a. Hiai pen kha, tu session in hiai pen i deal dia, a next ah hiai pen, chih dan a maw chia i sem nen pih chih di hia, huaite bang leh poimoh hun om, amau a dia, ana lak zoh di zau. Huai apan huai issues pen bangchin a progress chia etpih maw, chih dan deuh bang leh huai kha ana poimoh mahmah. Kon dawng kim kha hia? I khat kong behlap dia. A session khat toh khat kikal bang a sau di hun a gap zah kha a fix om hia? Huai kha a fix om kei a maw. A fix om lou in bang zah khong a, kou ana zuih dan tangpi kon gen dia maw. Chih ziak vel ei lawmte leh ana zuih dan uh om dingin, kou zuih dan ahihleh kha, kei mimal tak a ka zuih dan ahihleh ken chu once in a week a kimuhpih. Amah kha mun dang a om tehkhinna dia, Delhi khong, Imphal khong, Shillong khong huai time limit, time bound nei a hong pai ahihleh chu hong thu tuam hi'n chin maw. Hileleh, hiai town a home a om ahih a leh chu kar khat ah khatvei chih khong a, huai kikal a kha homework khong kipia hi ven, assignments khong kipia hi ven. Huaite kha aman hon follow up in chin, huaite kha a nawn a chia en khawm chih dan deuh a maw chia, huchiin ka paipih tangpi a maw ken. A khente'n chu ni khat kar khat ah chia hi uh leh chu om thou maw. Huai kha i paidan kha i fix hichi sese di chih om tuan kei. Hi, tua tehkhinna dia suicidal deuh bang, ahihkeileh neng chik hiai ana critical deuh bang khong om a leh chu huaite bang chu maw, i respond kin deuh ngai chih khong om a leh huaite chu urgency dungzui a leh maw hong kinga nawn. Aw le, kipak e le, chiang hun tawk ka sa. Tun common question hiai zah in i hun sak dia. I mimal taka khat khat a, i tomkim taktak a question li nga hiam khong a om tangpi a. I a masa pen din, Evan Naulak Thangkhansiam, MTh, Pastoral Counseling, huai zoh Private Practice, Christian Counselor, i heutupa a om a, i amah toh ka kidiscuss ding uh ahihleh emotional and spiritual counseling chih ahi a. I hiai toh kisai a a masa pen a, i aman, amah pastoral counseling i chih bang a, i psychological counseling te toh a kibatlouhna bang om a chihte hong taklang masa leh ka ngen di. Kipahhuai e. Pastoral counseling i chih chiangin a, i theihsiamna din chu hichi'n hon gen leng. Psychological counseling chih kha ei theihdan a lungsim buaite houpih chihna dan deuh khong bang a kila maw. Huaiziak bang a, huai dan counseling pai di kha ei lamte ki ut lou, min a hai hon sa di chih dan deuh khong a maw ngaihtuahna kinei. Huai lam deuh te kha psychological counseling hitaleh, huchilou counseling dang khat ei laka, i Christian i hih akipan a, ana pai gige chu tutan a leh paitou chu biblical counseling chi leng maw, Bible toh kituak a counseling kichi mai in chin huai kha, directive counseling hi mai. Hong paite chu Bible tungtawn a na huchi di, chi di hi mai maw. Hilh chetchet di hi mai. Huai kha hi'n chin. Hiai kha, hiai tegel kha na pai toutou in chin, biblical counseling leh hoih lou tel, Jay Adams kichi bangin ana pan khia in chin, nasatak a ana effective lou tel maw. In chin. Hileh tulai a hiai lungsim damlouhna tuamtuamte toh i gam a huaite hong tam luat chiang a kha, a koi a koi a lei thou maw khovel a, chi ni. Hiai directive pen kha ana effective pen hetlou maw. Christian te lak mahmah in leh huai kha phatuam pen lou ahi chih theihna hong om in chin. Huaiziak a pastor mahmah, Howard J. Kleinbell kichi in kha, hiai psychological counseling leh paikhe tuanlou, biblical principle leh paikhe tuanlou, hiai tegel hon blend khawm in chin. Huai kha pastoral counseling hong kichi maw. Hiai kha non-directive counseling leh hong hi mai in chin. Hiai a chu huchi aw, huchi aw chih kha, na huchi di chihte leh om masa pah tuanlou maw. Client te theisiam tak a lah Bible thutak leh hilh kawm thou a maw. Counseling bawlna pen kha pastoral counseling kichi in chin. Theihkhial lou dia chu pastor chih a ging ziak a pastor te counseling bawl chih hilou. Hiai dan deuh a Christian perspective hi thou, psychological perspective leh pai tuanlou a, kiblend khawm a counseling bawl pen kha pastoral counseling kichi ahi, chih kha ka hon gen dia. Psychological counseling toh a kibatlouhna chu i thei mai a maw. Pastoral counseling a chu a tawp pen a chu i houpihte kha lungsim bang hong chidam zaw deuh, ahihkeileh ngaihtuahna hoihtak a hon nei thei bang ahi ua leh chu Pathian thu genpih lou a chu kikhawlpih ut hetlou hi ve maw. Huai bang a goal hong hi pah mai in chin. Lungsim a chidam, taksa chidam chi tawp leng leh khalam a chidam lou chu banghiam hun a hong buai nawn zel maw. Buai ngeilou di chih hi kei leh leh a kuakua leh. Huaiziak a khalam mahmah Pathian thu toh kituak a houlimpih chu a tuppi pen chu hi veve thou maw. Hileh huai pen kha a masa pen a bawl tuanlou maw. Huai ahi. I tun nang ngaihdan in tua i Lamka khosung a counseling leh tuamtuam om ahihna maw. Bang pen a poimoh diakin na ngaihtuah? A poimoh pen chih chu, kei chih di leh chu pastoral counseling ka chi dia maw. A ziak chu, khalam mahmah kiawlmoh i chiang a maw. In chin huaiziak a Pathian thu tellou a counseling chih khawng chih kha ngaihtuahna khat kinei. Hileh huai pen leh a hoih pen nana hi vek khollou kha thei maw, min perspective tuamtuam nei di, etdan tuamtuam nei di chia maw. Tehkhinna bang a i client bang Christian lou hileh buai pah ngal kha mai thei maw. Huchidan bang om. Huaichi a case dungzui bang a leh pilvan tuak om in chin. Etdan tampi om thei chu. Etsakna dingin a, hiai en khut them nei i chih bang maw. Khut them nei kichi bang kha kiten bawl in chin. Amau zaw khut them nei hi uh a innkuan ua maw, a khang ua chidan deuh a kikoih maw kei chu. Huai kha i tawndan hi voi maw. I culture a hichi a na paisuk mai i tawndan a. Huai kha psychological perspective deuh bangin va en leng chu, amau chu a learned behavior leh hichi a lou maw, theih hak mahmah in chin DSM khawng i va simsim leh leh, lungsim lam a neuchik paibuaina om khawng bang a gen pawl om ahihkeileh, bang a natna dang tuamtuam lungsim natna neih ziak ahi chih khawng maw. A poimoh hetlou khawng va la lai chihte maw mi a. Huchi khawng bang. Hileh leh Pathian thu Bible i va chih a khelhna na hi zel maw. Huaiziak a, ken thupukna la di hileng chu, khelhna chu Kha Siangthou mah pansan a hihdam theih hi mai in chin, huai lungsim mi khuak kilem lou pen kha ken huai va sawk theilou ka hih a bawltupa Pathian kiang mah maw. Confession khawng bawl a, kisik a ngaihdam ngen a, dam theihna om hilou hia chih khawng maw, huaiziak a kei perspective ngot a et di leh chu pastoral counseling chu hoihsa pen. A zuak hi mai. Ok. Ei a mah chiat chu hoih pen hi pen mai din ka gingta. Hiai pastoral care i chih toh pastoral counseling kha a kibang hia, a kibat kei leh bang a kibat louhna? Huai zoh tulai Christian sung nana a din bang na paipih leng a chidam huai pen dia? Ei kha poimoh ka sa mahmah. I theological college te ah maw, pastoral care and counseling chih bangin a course a om a. Kei chu pastoral counseling chet ah, kei zilna huai ahi a maw. Ei tegel kizil khawm thou ahi, ei pai khawm khawm ahi a. Hileh leng a kibat louhna kha theih tuak ka sa mahmah a. A poimoh zaw, hiai poimoh zaw hi chih di omlou, hileh leh i zatna context a kha a poimoh zaw na om maw. Pastoral care i chih chiang a kha a limit omlou maw, a huap tan, hiai tan etkol di chih omlou hi mai. A tom pen in define leng from womb to tomb hi mai maw. Nu gil sung a kipan a, a kivui tan. Huai kha ei lak a pastor, local pastor te khong in a hih uh hi sim mai ve. Huai kha, thun hun bang a sam un chin maw. Hong thum sak in a ke va naih toh pu man hiam man lou chih leh omlou a. Chia a hih pen uh kha pastoral care ahi a. Hileh ei lak a a effective pen diam, a hoih pen diam ka chih chu pastoral counseling ahi a maw. Pastoral counseling i chih chiang chu counseling di bang hia leh i kidong masa maw, pastor pa na man diam. Appointment hoih tak a la masa in a hun bang bawl masa maw. Huchia kha, hi in huai chiang a, a hun nei tak a kihoulimpih maw. Dakkal khat khong hi tangpi ei chu session khat maw. Huai session khat houpih in hileleng ei lamte'n i hihkhelh uh chu session khat houpih in a kihoupih khit chiang a, huai hun sung a i unconditional positive regard chi zen ni maw. Itna deihsakna tengteng pia in empathy maw. Hoih tak a i deihsakna itna tengteng langsak a houlimpih in. Huai kha, huai a dakkal hong bei chiang a kha, bei hi mai chu. Session nawn i plan pen i kimuh nawn makal chu relationship bawl nawn lou di maw. Huai kha ei lak a hoih mahmah a ka theih ahi, healthy lou tel Christian lak a dia maw. Huchi lou chiang a i client toh counselor kha, a session bei ta, ki message deuh gige chi om thei chu maw. Huai pen professional tak a maintain louhna pen kha hoih lou in chin. I lakhial bang hita leh pastoral care ei vai, caregiving pia kei vai chih thei chu. Huai pen kha healthy lou maw, ei lak a dia. Huai chia Christian te a dia hoih ka sa kei mai a ken chu maw. Huaiziak a chu strict tak a maintain din chin. Huai i time hong bei. Minute 50 dakkal khat hong bei leh chu hun hi phot ei chu. Huai kal a buaina nei a leh, a lou theilou ahia leh, maw engagement bawl thak diu chih kei leh huai a, kal nawn a huai hun a i chih pen kha, zahtak tak a maintain din. Hon message se sen la, hon call call leh leh, buaipih luat lou di. Huchi kei a leh, amau kha hiai hun a, i kha, chia neu chik vulnerable chi maw sapte'n a chia, a lungsim uh kha a nem lai, i chia, bang chia a hoih lou lam a leh uang baih, a hoih lam a leh kipak lou baih a om hun lai tak uh hi'n chin, huai hun a kha, i bang a kipi kawi baih lam maw, a lungsim uh leh pi kawi baih lam in chin, huaiziak a kha, huai chia dependent personality bang hon develop daih thei uh, en a hun teng a houpih pih mai hon message teng bang dawng in, chia kamsiam taktak a hih det mawk leh chu, ei toh, ei man nawnlou chia bang suak diu maw. Huaiziak a kha, hiai kha, i professional tak a chi zen ni maw. Siamnel tak a kha, pastoral counseling kha bawl a, i chih tan. Tuni a dia hiai tan ahi i chih ban chu amau leh hon houpih theih nawnlou phot ua. Kimuh nawn ma tan maw huai, i kikep siam kha. Hiai kha kibatlouhna hi'n ka thei. Chiang hun tawk ka sa heutupa'n a hon dawngna. A ban ah i pai suk di ua. Tulai a aman, client bangte a hau pen a, bangchibang problem a nei deuh ua client te'n, chih khong, huai zoh bangchi'n pan ana la chih khong. Theihnop huai ka sa, hong gen himhim leh. Hiai toh kisai kha, gen lunglut huai pi la bang la, ut huai la lou la bang maw. Hiai kha, client te privilege pen a sukha diam chih khong ngaihtuahna mah hi leleng, general takin a kon gen mai dia maw. Hiai kha, poimoh thou ahih ziakin a. Tulai tak a ka khoih tam pen a ka theih chu panic attack ahi. Hiai kha, ka sukha tam pen a, kal teng phial a maw. Hiai chu kisukha teitei sim ahi a. Hiai kha anxiety disorder nuai a om leh ahi a. Deuh in a maw. Kei sukkhakte chu a tangpi a, a case chu dysfunctional family hi mai. Innkuan kichup lou maw. Huaite a kipan te kha hi tangpi un chin. Huaite kha overthinking khong, kingaihtuah sau lua maw, la maban di leh mu taktak theilou lou mial sa chih khong bang. Ahihkeileh extreme guilt chi mai ni. Ki-awilouhna sang tak nei maw. Huai khongte hi tangpi un chin, etsakna dia, thanghuaina ni ki-awilouh pi hih kha chih khong maw. Ahihkeileh, mahni hih dia kilawmsak louh lah hih kha ta ngal in, huchia huaite khong ki-awilouhna sangpi hon neih chiang a, hiaite kha ngaihtuah sau, ngaihtuah sau in a tawptawp chiang a. Ahihkeileh, bang a pressure sang lua khong maw. Pua zou lou chihte khong. Hichi tuamtuamte khong in a cause, hiai bang tun deuh hi'n ka thei a maw. Huaite hong om chiang a chu, Mi honpi lak bang leh haksa sa diak un chin. Mi bang om hehu leh leh amau kha tawl diak un chin. Mi lak khong a puk chih khong om phutphut mai maw. In chin, a huchi chiang a nu leh pa'n leh theisiam lou in dawi leh kau bang leh ngoh pahpah mai uh maw. In chin, hiaite hi ken hoihtaka kei kiang bang a hong tungte chu amau hong tawldam un chin, huchia relax taka maw, tawldam taka hong om chiang ua kha houlimpih. Houlimpih in, bang a relationship hoihtak, counseling relationship maw, therapeutic relationship i hon neihna kal leh chu a hon muan ua leh thil hon gen khe vek mai un chin. A haksatnate hon gen khiak thei ua. Pathian thu khong mah toh maw, hehdemna hileh, hanthawnna hileh, ahihkeileh a poimoh bangbang huchia i hon genpih leh chu dam thou in ka thei. Ka hih khakte chu maw, Pathian thu in a mi kha khoih kha pahpah in chin. Huaiziak a tam leh tam ka deal kha a, a tangpi leh dam thou in ka thei, amau a cooperative nak uleh maw. Kong clarify zual dia khat. Family kichup lou na chih pen chet kha nu leh pate kikhen chitchiat chih hia, bang a nong a chiang zaw nong gen thei diam? Huai omzia tak. Insunga a poimoh zah itna i chi hiam maw. Ahihkeileh insunga support system poimoh i chu maw, emotional support hi thei, ahihkeileh financial support hi thei, ahihkeileh moral support hi thei, spiritual support hi thei. Hiaite kha khotang a kinep theih lou i chu maw. Insung mah hi'n chin a kipatna kha. Huaite mu lou chihna hi mai a. Ei lam a chu pa zu dawn maw. Ahihkeileh pa insung enkol lou, kholai kia buaipih maw. Ahihkeileh bang a, nu kichup lou, nu om lou, pa om lou chihte leh hong hi kha vek mai maw. Insunga bang a hoihtaka kipawlkhawmna communication chih khongte leh om lou. A hong khangkhete hi tangpi un chin. Nu neilou, pa neilou teng huchi hi tuan lou. A ziak chu caregiving hoihtak, pi leh pu hoihtak bang ana nei ua, support system, family hoihtak ana neih nak ua leh huchi tuan lou ahi. An dong kha diam a. Chiang mahmah e. In mipite theih tuak mahmah chu, i insunga i tate itna hoihtak piak ding, family support apat, emotional, moral support chihte pen i taten poimoh gige hi chih kha na chiamteh leng uthuai ka sa a. Tun ban i pai dia, counseling toh kisai a theih tuak leh poimoh na sak diak khenkhatte a ziak sau lou in nong gen thei diam? Poimoh ka sak mahmah khenkhat tomchik chik in a kon gen diam maw. Khatna hiai tulai a hong uang mahmah, numei leh numei, pasal leh pasal kingai i chi hiam a maw. Kilunggulh i chi hiam a. Huai lamte hi awlmoh huai ka sa, a ziak kha ei i society kha Christian society chi mai ni. I hih ziakin a, hiaite kha Bible in deih lou chia gen toptop maite hi a maw. Khenkhatte bangin vangam leh kai teuh lou di chia gen in, a kai leh kai lou di pen chu ka argument dek hilou maw, kon gen dek hilou. Hilele hiai toh kisai hi ka awlmohna, ken hi hiai toh kisai neuchik special training, a tuam in a training leh ka va la kha zeuh a maw. Professional chu ka kichi kei a, hileleng Christian perspective a training ka lak khak ziakin a, hiai kha ka awlmoh mahmah a. Kei training laknate bangin chu lesbian, gay chihte hon zang phal lou un chin. Same sex attraction chi uh maw. SSA chi un chin. SSA chu ei theih chu a tuam ei voi maw. Sarva Shiksha Abhiyan in chin. Tua chu same sex attraction in chin. Huai kha a stage tuamtuam bang om in chin. Huaiziak a hiai kha intervention hoihtak a i piak a, Bible toh kituak a counseling i piak leh dam thei ahi chih kha ka gen ut a maw. Ken client ka na hau het kei a, hilele ka hih sunsunte kha, huai a Singapore bang a mentor khat ka nei a hiai toh kisai. Ka hihte kha, case te kha amah kia khak in email a. Aman kha hoihtak a suggestion hon pe zel in chin. Huai toh chia ka hih leh, bangzah hiam chu hong dam thei ei ve. Amau leh kipak mahmah un chin, hichi thei di leh sa lou maw. Huaiziakin a huai dan bang, mi tua hiai bang ana ngai kham lele maw. Panpih thei ahi. Hilele amau a lunglut mahmah uh ngai. A lunglut kei ua leh chu haksa mahmah maw. Huai kha kon gen ut khat ahi a. A nihna toh thumna ka chih dek leh, a nihna toh thumna kon gawm dia. Huai chu, hiai counter transference kichi maw. Toh clinical judgment kichi kha. Poimoh ka sa mahmah a. Counselor te a di bang a chu, bang a, mi awlmoh lou zezen in i awlmohna khengval kha maw. ei hih theih chiang tan dia thei zou lou khop a hih kha. Huai pen kha, huai a i client a dia leh ana poi in chin, ei lungsim a dia leh ana poi ban maw. Ei kha, ka theih zeuhzeuh om a, etsak dan a mi khat in a suicide attempt dek in chin, hon sam bang hita leh. Ready lou thei kei chu, mi khat ana kitawm khe dek gawng gawng, ei kei leh koi hiam a bang hiam ana i dek, va delh dek kha ready kei leh chu, kei va leh buai thei kei voi maw. Huaite khong kha, judgment hoih taktak piak theih poimoh in chin. Huchi hunte a, midang maw, huai hun a chu nang sese poimoh lou ei voi. Kua hiam khat support system a kiang ana pe thei di, i thuzak thei ei voi maw. Huchi dan deuhte kha, pilvan tuak ka sa mahmah maw. Huai i client te, a lungsim uh a stable chiah louh ziak a, ei hon leh suk buai. In ei bang va it lou zezen in va leh ip lah chih khong bang. Ahihkeileh care va hah piak lou zezen chihte kal khong maw. Pilvan tuak ka sa mahmah. Hiai ka gen lai in a zohna dek ka gen ut chu. Huchi kawmkal lak a, ei lak a, a poi mahmah khat, lawmte'n leh tuak kha deuh ka gintak chu. Nu leh pa lam ah maw. I tate counselling dia i deih a leh, ei mahmah in leh pan ana la masa in a, hoihtak a ana hilhchian masa di maw. Huchibang kha chibang om in chin panpih ngai i hi maw. Chih khong bang hoihtak a kihilh ngai in chin ei lamte kha counselling dia kisam in hong hoih inla, a hoh maimai dan in hong kingai inla maw. Kimu kha phut dan in chibai na buk dia, nong houpih di chih khong huaite kha effective lou maw. Huai dante chu hithei kei mai leh. Huaite i va naih louh chiang a lah, itna neilou bang hon sa uh maw. Na kisa thei uh khong hon chi uh. Huai hi zenzen lou. Phatuam tuan lou di chih kithei ahi maw huchite kha. Ahihtheih a leh kihou masa in a maw. Innsung bang, thumna bang ana nei masa in a, kisam leng chu phatuam mahmah di chih khong leh kon behlap di. Aw, la kipak lua. Heutupa'n a siamna, a theihna, kum tamtak ana zil, ana sutte, mipite hamphatpih dia gen theih, hiai zah ahi phot dia. A ban ah i pai di ua. Heutupa Lian Benson Khuptong, MA in Counselling. Amah toh kong kikup khawm ding uh ahihleh Substance Abuse Counselling chih ahi a. Amah kha, tu chet a, Trinity Rehab Center a dik mahmah. Huai mun a counsellor pa ahi a. Amah toh kha hiai lam deuh hong kihoulim ding uh ka hi. A masapen a counselling dang teng toh tua substance abuse counselling i chih bang a kibatlouhna nong gen chian thei diam? Substance abuse counselling ahihkeileh addiction leh i tegel i gawm khawm diam maw. A dangte toh kibatlouhna chu specific takin a hiai khamtheih lam ana hih, ahihkeileh ana hih zongsang, ana tawp thei nawnlou te focus deuh a, huai client te toh kisai a, bang counselling, professional counselling piakna ahi a maw, huai a kibatlouhna tomkim a gen in chu. A approach dan khong ahihkeileh bang treatment a chihte khong chu, a kibatna tampi om ding a. Hileleng, bangchi dia, client te leh kichi diam a, hiai a group maw, hiai drugs addict te loi toh kisai chih ni in a, counselling piakna ahi mai a. Hi, substance abuse ahihkeileh addiction counselling i chih chiang in tu, counsellor in a tua kuahiam khat addiction ahihkeileh substance, khamtheih pen ana zang khial maw. Huai toh kisai a, professional, i chi diam a, amah siamna pilna, a counsellor siamna pilna theihna te pansan a, professional advice i chi diam a, suggestion i chi diam a, ahihkeileh drugs toh kisai a, bang a information theih tuak i chihte khong, huaite kha a client toh kihoulim a chia kipia a, huai bangchi dan in a, a addiction pen, ahihkeileh substance abuse ana behavior a neih dan pen bangchi in a, huai a hon overcome thei dia maw, a hon khawlsan thei dia. A lungsim ngaihtuahna te bangchi in hong kikhek thei dia, bangchi in a, a gamtat a behavior te hong kikhek thei dia chihte khong, huan a, a tomkim a gen a chu a treatment goals maw, bangchi panlak ding, bang hih ding chihte khong hih chia, kigen khawm chi diam a, huai lam deuh ei ve. Awle. Chih leh tua kei theihna chiangin substance abuse i chih a tuam in ka na thei a. Addiction leh a tuam hia ka confuse sim a maw. Huai kha a kibang lou mah hia, bang a kibatlouhna? A kibatlouhna leh om a, la a kibatlouhna leh chia, bang a, neuchik leh hi sim thou maw. Hileh tu chiangchiang chu khatveivei khong a gen khawm ta ua, substance abuse or addiction chi'n a tuam lua in a gen nawn tuan khol kei ua. Hileleng theihsiam zawkna ding a poimoh tu, substance abuse i chih chiangin tu, bang a tehkhinna dingin a illegal drugs maw, dan in a phal lou a kham drugs te hiam maw. Ahihkei a leh kua hiam medical doctor, physician khat in a prescription drugs, amah damdawi a nek dia maw. A prescribe a piakte pen huai zat khelhna, a poimoh louhna mun a zang. Tehkhinna dingin a pain relief bang physician in pe ta maw. Chih leh aman huai pain relief pen kha a koi hiam khat a natna a thuak nuamna dia zang nawnlou in a, amah mimal a a high kichi maw, huai nopsakna dia kha ana zang ta in chin, huai pen chu a drugs pen hon zang khial ta chihna ahi chu. Huaiziak a a intended purpose, huai damdawi in a a zatna ding leh a tupna ding pen tak a zang lou in a, a mimal pen hiam in kha amah nopsakna dia ana zang daih chih. Tua i chih dan in a theisiam leng a mawl pen in a maw. Addiction i chih chiangin tu substance abuse a kipan in a addiction a chia hong lut thei in chin. A ziak chu hon zat mun luat chiang a, amah pen kha a huai khamtheih, huai damdawi, huai zu hiam omlou a om thei nawnlou. A hoihlou ahi chih thei, kei mimal a dia nga leh siatna hi chih thei. Ahihkeileh ka innsung a dia leh siatna hi chih thei. Hiai hileng chu dan toh kituak lou om kha ding, mat a om ding, ahihkeileh jail a tang ding ahi chih leh thei. A hoihlou lam tengteng thei hi zen napi a leh hih thouthou leh hih teitei lai. Kisum zou nawnlou, kicontrol zou nawnlou, hih chiang chu, huai chu addiction hong hi ta ve. Okay. A hoihlou lam a theilou chu hetlou ahi ve. A addiction pen kha a sang zaw chihna ahi ve maw le. Singkung bang hileh a tawp lam. Hichi'n gen leng a hoih di, khawl zou nawnlou. Khawl zou nawnlou. Kisum zou nawnlou, kicontrol thei nawnlou maw. Kuamah chu addiction a kipan uh hilou. Substance abuse a kipan. Kuamah khamtheih hih disa, chi diam a addiction nei disa kipan hiam piang leh ki omlou leh leh. Huan hih mun luat chiang kha tua dan a hon zongsang kha khawl zou nawnlou. Doctor te'n ana choh pen uh, aman ana ne mun gawp in a huai damdawi pen amah doctor chih dan hilou a, amah deih dan ana kaikawi a, ana hah nek lua in, huai ana zongsan, huai zongsakna pen in addiction tung chihna ahi ve maw. A dik mah hia? Nidang khong a leh damdawi huai Phensedyl kichi maw, khuh damdawi pen bang leh tun chu om nawn kei a. Huai khong bang leh khuh damdawi chu leh leh, mi'n a amau nopsakna dia ana zang uh maw. Entute a dia theih tuak mahmah hi a, doctor te'n damdawi hong chohte bang, eimah deih dan hiam a, a dose sang zaw hia, tang tam zaw hiam ahihkeileh a hon choh louh nung bang a i na sut zom teitei, na nek zom teitei leh addiction chih kha gamla hetlou ahi chih kha thei leng uthuai sa, doctor te chih tan mah i thumang uh poimoh ahi. Chih leh i heutupa i hiai bangchik hun a mi'n drugs ahihkeileh substance nek kipan uh hiam? A tangpi deuh in nong gen thei diam? A kimchet in chu gen theih kei ding a, tangpi in chu khamtheih hih khong hi, bang a hong kibat dan uh khatna bang a nuamsa ut uh. Maw, nuamsa ut uh. They want to feel good, high, chi diam a. Huai kha nuamsa ut un chin, huchi khong a kha hong kipan chih bang leng om maw. Ahihkeileh khenkhatte chu bang hiam khat taksa damlouhna nei chi ni maw. Disease, illness damlouhna khat nei in a. Huai a natna pen kha thuak zou mahmah lou ahih chiang ua, pain relief khong etsakna dia maw. Chia hon ne un chin, huchi khong a hong kipan chih bang leng om thei thou maw. They want to feel good, chi ni a sappau in gen hita leng maw. Huai zoh chiang in a bang a, they want to bang a do well, i chi diam a, do good, i chi diam a. Huai om ziak tak chu etsakna di in a, khenkhatte'n a sports khong a maw. Khamtheih hon hih chiang a, a taksa uh zang maw, gim theilou, chih khong taitai mai chih khong bang leng om thou ahi chu maw, huaiziak a, huai a performance uh a hoihna dia kha, drugs in kha amau hon panpih leh chih deihna in huai khong a kipan kha chih bang om maw. Chih khong hi a khenkhatte chu, i bang a, i lungsim a kingaisia bang om, ahihkeileh den a heutute leng gen ta ua, a life a kha stress lua chih khong maw. Ahihkeileh i kingaisia depression i neih chihte khong, huaite khong bang leng a thuak nopna di ua maw. Drugs khong hih leng ka ngaihtuahnate hong nuam zaw deuh di, ka taksa noplouhnate leng hong nuam zaw deuh di chih khong a hi hong kipan kha bang leng a om ua. Huan a tawpna pen leh, a bang khat pen, a list pen hi tuanlou in a, i curiosity khong maw, bang a chi daw chih khong ngaihtuahna, lunggulhna khong nei huchia hong kipan kha. Khenkhatte chu peer pressure khong a maw, family problem ziak khong a. Eite kha chia interconnected hong ki relate sim vek thou in maw. Peer pressure khong, family problem te khong ziak a chia kha, hong kipan chih bang leng om thei in. Etsakna din khenkhatte bang leh lusun maw, i gen kha khetlou bang leh. Etsakna din a, a it mahmah a nu a pa a tate hiam bang leh hon si kha thei chu. Huai zoh chiang huai pen kha grief chih chia dah leh lusun a ki om ei chu. Huai a emotion pen deal zoulou chi diam a. Ahih chiang kha a thuak nopna dia khamtheih khong chia va kihehnem masa chi ni. Huchi khong a hong kipan kha bang leng om thepthup zel. Huaiziak a, dah leh lusun khong a bang leh a naupang lua chih omlou, hoihtak a i kikep di kha hong poimoh. Nang naupang ahihkeileh nang ka kapkap kou kichihte di hilou maw. Kahna pen kha mihing bang a emotion hi'n chin. Huai kha khami louhna leh toh hi tuanlou, Pathian ginlouhna leh hi tuanlou. It's just being human, mihing i hihna ziak ahi a. Tua ahihna example khat hon pe ta zenzen leng. Tehkhinna din a mi kua hiam khat a nu, a pa hiam in sihsan chi ni maw. Chih leh a damlouh lai a aman enkol manlou ei chu. A tapa pan a. Chih leh a u pan a kha, chih a damdawi inn a va veh ding khong phallou, nang hong hoh kou chi. Hilele a bei di kuan a, a last minute a sam pan un chin. Huai tua pa pen chi ni na maw. Tua pa pen lungkim lou, a u tung a leh lungkim lou. Huai zoh chiang a, a khasiatnate leh a nu kiang a gen ut teng leh gen manlou a chia om ahih chiang a, khamtheih lam a hong kihei kha ei chu. Huchi dan bang leh om zel maw. A ziak tuamtuam om kha thei hia. Kim petmah ka sa, heutupa'n hong gente. Khat kong dot beh lai zual dia. Hichibang a hun haksa i tuah chiang a, en i theih dandan a, bang a, a thuak nopna dia damdawi in a kinek khong thil dik ahi diam, ahihkeileh bang a i thuak zoh louh hun a bang i hih dia, nong gensak thei diam hiai toh kisai? A thu a zil ahi dia bang a i thuak zoh louh chih pen maw. Bang toh kisai i thuak zoh louh chih khong kha in a thu leng hon pawt di a. Hiai toh kisai in tu i bang tehkhin a khamtheih lam a i va kihehnem pat chiang kha huai pen kha maladaptive chi diam a, huai lam a kha i healthy lou i va kihehnemna pen ahi a maw. Tua dan a i life circumstance a i haksatna a tuak lou ki om lou chin i tuah chiang in a bangchi in a panla in a bangchi in a handle in a bangchi in a cope leng chihte pen kha i kizilsak uh kha hong poimoh di in chin coping skill kichi maw. Tuailaite hitaleh, a liante hitaleh. Huai coping skills i neih louh chiang a kha a baih samsam kizong kha nak sak in chin. Huai a kha, den a i heutupa'n leng gen dan deuh a vulnerable dinmun a maw. I thanem lai tak a, i om lai tak a kha thil i lawmte khong in a etsakna din a, hiai hih ve, hiai dawn ve, hon chih leh kha, huai a i kihon lai tak ahih chiang a kha, va hih kha kha hong baihlam mahmah din. Huaiziak a tua non dot chet pen chu a thu a zil leh hong din chin maw, bang toh kisai chin. Ai, amau a dia kha, bang a, a coping lam bang leh theilou ahihna maw. Huai dinmun bang a amau mahmah in damdawi panpihna ka ngai chi a, a kitheih ua leh, doctor in bang a va hoh ua, a va doctor te kiang bang a problem a va share a, huai amau doctor te'n a choh dungzui a nek uh a hoih pen mai di maw leh. I damdawi lam panpih ngai chih leh chu bang physical sickness hiam ahihkeileh mental, chi diam a damlouhna toh kisai bang ahih leh leh maw. A medication kha om chiat hi ve na maw. Huai toh kisai chu hi, bang a a kisaipih doctor hiam a kisai physician hiam chu maw, approach chu hong poimoh ding chin, taksa natna toh kisai bang hiam hileh chu maw. Okay. I ban ah i pai di ua. Addiction i chih chet, dena leh kigen sa a. Hilele bang chiang kipan a chih a, summary deuh in, tomkim deuh in. Tomkim deuh in maw. Nong gen chian thak thei diam? I, kuamah addict sa, addict dia kuamah kipiang lou in chin. Hileleng damdawi pen kha cha awl awl hon zat tou chiang ua kha, i hon addict ahi a. Hileleng, hiai a i theih ding a poimoh khat tuh, i brain lam toh kisai kha ahi a, damdawi i zat chiang in a. Huai chu neuroscience, i nerve toh kisai maw. Ahi a, hiai i khuak, chi mai ni maw, i brain toh kisai cha, damdawi kuahiam khat in a hon nek chiang in a, mihing in a huai a, bang i chi diam a, tua damdawi kon gen ma in a, an khong i duh chiang a, i gil hong kial in a, an va kine maw. Ahihkeileh, numei pasal kal ah, chi ni in a, nupa kikal ah bang leh cha, itna toh hong kipolh chiang in a, sex hon neih chiang maw. Huai leh mihing in a nopsakna kinei chu. Huai nopsakna pen kha i brain a huai dopamine kichi chemical neurotransmitter toh kisai hi'n chin. Huai pen hong ki-release chiang a kha nuam kisa. Huai zoh chiang, huai hong ki-release zoh chiang kha, a tawntung a kha om den lou in chin huai. Hong pawt khiakna ma kha huai a chemical te lut kik nawn in chin. Huchia hong dai nawn zel e chu maw. An i nek chiang a leh kiduh den lou e chu maw leh. Huchi dan deuh a hileleng khamtheih hih ten kha drugs hon hih chiang ua, huai a reward system kichi in chin. Bang hiam khat i va hih chiang huai nopna hon piak pen huai reward system i brain a kha om in chin. Huai pen a khamtheihna hon hijack chiang a kha, nidang a nop ana sak ngeite uh kha amau a dia kha hong hou lou ta. Lawm pawt nuamsa, ahihkeileh kipawt lim khong, ahihkeileh thil kimawl chih khong nidang a nuam ana sakte pen amau a dia hong nuam nawnlou a ziak chu a drugs pen nuam lou ta hi chiang a kha. Hon teh chiang ua kha, hiaite chu hou lou ta. Mi khat in chu bang gen hiam chih leh, drugs kichi kha sex sang a leh nuam zaw hi chi khop phial a gen ei chu. Huaiziak nopna piakna pen kha. Huai chin i brain toh kisai hia, huai i reward toh kisai hia. Hiai i brain pen kha tomkim a gen nawn in a, hiai i malam pen maw. Hiai kha prefrontal cortex kichi ei chu. Hiai a pen a decision i bawlnate hia, thil hichia hoihtak a i etchet theihnate, reasoning kichi maw. Huai dungzui a decision bawl, huai dungzui a kha ngaihdan i khentat theihna. Hiai pen kha a drugs in hon hijack chiang ua kha, hon hijack chiang a kha, thil hoihlou ahi chih thei gegu a pi a leh hih teitei ta uai chu. A ziak chu hiai a decision making capacity, ability pen a drugs in control ta. Pilot pen kha a drugs hi ta hi chu. Hon control ziak a huai kha haksa sang chin, huai ziak a drugs kichi kha brain disease kichi chu. Na kha mi kei e, ahihkeileh bang a i chi diam a, ka gen khial kha diam a hia chu, heutupate khong hia ka taklam a tu hi chiang ua. Bang a i brain disease ahih chiang a kha bang a amau willpower a neih louh ziak uh hi tuanlou hi chu. Huai a willpower a neihna dite pen kha a drugs in hijack ahi chia bangchi nei di. Huaiziak tak a kha brain disease kichi in chin, damlouhna chidangte mah toh dan a kha ki-treat maw. Tua dan khat a tomkim in a kon gen a tomkim chi dan a sau sim. Hiai teng va explain di chi leng chu sau lou di vai. A chiang khop mai a. Mipite a dia hun geih hi din ka gingta. Chih leh hiai drugs abuse, addiction a dia a risky thil khenkhatte na hon taklak kawm in bangchi dan a hiaite kep ding ahia chih na hon gen khawm thei diam? A risk factor om khenkhat chu, tehkhin ding a, amau innkuan a drugs ana hihsa khong bang om a leh, a naupangte a dia bang leh, ahihkeileh kuahiam khat a dia leh, hong hih bang leh, hong baihlam kha maithei. A family history uh maw. Huai chu a genes toh hong kisai kha maithei. Hileleng huai genes a neih ziak a a hih teitei di chih om tuanlou. Hileleng predispose chi a vulnerable chi diam a maw. Om kha thei, huai chu genes toh kisai ahih ziak in a. Huai ban a innsung a nu leh pa in a hoihtak a tate enkol manlou chih bang maw. Naupang toh kisai bang gen leh hun pelou, ahihkeileh a vak a pawtnate uh monitor lou maw. Chih khong. Huai zoh chiang in a, bang a khenkhatte a ding in a, mental health issue maw, kingaihsiatna, example a maw, Ahihkeileh stress khong, life a stress lua in a handle didan theilou chih khong om chiang kha drugs lam a lut bang hong baihlam maw. A ziak chu den a i gen dan deuh kha, mihing kha nuam kisa ut chiat ei ve. Thil haksa lungsim gik khong i tuah chiang kha haksa kisa a handle didan i theihlouh chiang a, huai kha drugs pen kha hong baihlam chih khong. Khenkhat te a ding a i bang a, a neu lai khong a ana abuse kha uh maw. Sexual abuse bang leh thei, emotional abuse, physical abuse i chihte khong ziak a leh, huai naupang pen huai a chia hong khangtou, hong khangtou in, hichia drugs lam a hong lut khak chih bang leng hong baihlam mahmah di. Huaite kha bangchi kep leng hoih pen din na gingta, bangchin i kem di ua? A addict sate maw, ahihkeileh a addict nailoute. A nih nong gen khawm theih diam? Hiai a, i bang a, i innsung kha poimoh pen a maw. Khatna chi ni na. Naupang a dia a khovel masa pen chu a nu leh pa ei ve. A society hon paikhiak ma ua, school hon kai ma ua, huaiziak innsung a kha i nu leh pa'n ahi amau silh leh ten, vuak piak hilou a. Den a i heutupa'n gen a emotional need chu, ahihkeileh a psychological need chu maw. Huaite bang leng hi, i taksa lam a i poimoh zahzah kha kipoimoh in chin, huaite khong pe tou in a hileng tuh, naupang leh lungsim chidam taka kha self esteem amah hoih taka chidam taka hong kimuh theihna maw, hong nei leh chu huai chu i hon prevent thei chi diam, hong kikep thei din. Huchilou na kikepna di gen hitaleng chu i bang a kikep di dan chu addict sate bang gen hitaleng maw. Addict sate bang gen hitaleng chu ken chu poimoh ka sa rehab center a om di uh maw. Inn a kikep zat chi hilou ei chu hiaite. A ziak chu den a i gen dan amau kicontrol theilou a. Huaiziak a inn a kikep zat chi hilou. Huaiziak rehab center kha, ei lam rehab center bang leng i puahphat ding dan leh tampi om di maw. Huai chu i tuni a i topic ahi kei a. Hileh rehab center a long term a maw, kitreat kha hong poimoh di. A ziak chu a brain pen uh kha, a circuit pen uh a, a lampi hon tot pen kha a normal a hong pai ngai nawn ei ve. A normal a hong pai theih nawn na dia kha zan khat zan nih thu lut lou di. A ziak chu chemical toh kisai hi chiang a. Kum tamtak a drugs in ana hijack pen kha zan khat zan nih thu kha khat khong a treatment kipiak chi om theilou. Huaiziak hoihtaka rehabilitation center a om a, detox khong hon nei ua, huai zoh chiang a psychotherapy maw, counseling te, individual hitaleh, huai zoh chiang a poimoh nawn mahmah tuh, a khamtheih hih zongsangte kia leh hilou chiang a innkuante bang leh counseling piak ngai lai, family therapy maw. A ziak chu hong pawtkhiak chiang ua, a innsung ua a ngeingei hileh chu amau a dia a puk nawn uh baihlam di chu. Huaiziak a kikep di dan gen di chih leh chu saupi hong om kha dia hileh tangpi na maw. Tuna naupangte bang, tuailaite bang gen leng, tua khamtheih hih di dan a hong om a kisak sim a leh kha early treatment. A baih thei lam a kha panpihna zon pah kha hong hoih di ve. A chih leh tua professional khat in, maw counselor khat in, ana kem bang hileh, a addict sa. Kha bangzah kikal khong in a hon dam man di ua leh, a gen theih thou hia? I maw, drugs addiction kichi kha very complex. A damdawi leh omlou ve, kisukdamna di maw. Chitani a medical point of view a gen hitaleng maw. Complex i chihna chu a kizop khak tam lua hi chia addiction. Huai a mimal individual kia hilou in chin, a society toh, a innsung toh, a mental health, et cetera, et cetera, te toh complex ahih ziak a kha, a treatment pen i piak chiang a leng, huai a drugs problem pen kia kha i piak leh hong dik tuan lou di maw. Huai ziak a kha i hiai a addiction pen kha, a kha gen theilou, mi leh hong kibang lou maw. A mi leh hong kibang lou chin a ziak chu ei leng kituam chiat ei chu. I personality leh kibang lou. I mizia leh kibang lou, huaiziak a a kha pen gen theih chetchet lou chin a mi a leh hong tuam di. Khenkhat bang chu pawt phet hoih suak vengveng chih leh om thei thou ei chu. Hileh khenkhat chu pawt phet hih ngal chih leh om thou maw. Huaiziak a mi kibang hetlou in chin a environment uh, huai khamtheih hong hihpa hong kipatna a innsung leng kibang lou, a khotang uh leh kibang lou. Khenkhat, khen etsakna di in a, a khotang uh, a khua ua, hiai khamtheih hihpa ve leh bangtan leh hon hoih dia, chih khua bang leh om thou ei chu maw. A huai tengteng leh thu pua in chin. A ziak chu khamtheihte kha kingaise sa leh hi sim uh ei chu. Mi kuahiam khat in tua dan a kampau i chia kha, oh, chih leh oh, chia hih nawn kha baihlam maw. Huai zoh ei khosung a la khamtheih chu muh baih lam lua i chiang a. Huai chiang a mi a hong kimak ngau ma. Hilele a sawt lam chu hoih pen ei ve. Sawt lam hoih pen ha. Chiang sawt hilou in chiang a treatment leh hoih di chin. Chiang hun toh kisai i tate, innkuante, hiai zu ahihkeileh drugs lam toh kisai a buaina a tuah ua leh a hoih pen chu tua heutupa gen mah bangin, rehab center a om ding uh chih ahi a. I va it louh ziak hiam, i va huat ziak hiam ahi kei a, amau a dia solution a hoih pen ahih ziak ahi chih kha theisiam leng enkhetute adin. Tun a poimoh mahmah, question a tawpna pen leh ahi ta heutupa adin. I adolescence i chih tua i ta i naute hong khangtou lellel te, tailor te bangchin hiai drugs abuse ahihkeileh ei pau a gen a chu khamtheih hilou in i kem thei dia. I huai vel lak na hon gen thei diam? Hiai adolescent tailor maw. Te mah bang leh a masa amau hiai khamtheih substance abuse a hong lut louhna dia poimoh nawn mahmah khat tu den a i gen mah bang a brain pen uh kha khangnoute tuailaite kha a brain uh kha piching nailou. Science dan in gen hileng chu kum 24, kum 25 hong phak ma tan uh kha a piching lungsim chi diam ahia, a malam a decision hon bawlna pen uh kha hon mature nailou maw. Huaiziakin a, tuailaite'n chu, oh, kei ka brain hichi lai hi maw. Kei ka brain pen ki develop lai hi chia kha amau leh amau pen kha hong kithei uh bang leh hong poimoh di a ziak chu khangnoute i chih chiang kha thil thakthak chiam ut maw, explore ut mi uh chu. Huaiziak tak a kha amau brain lam toh kisai bang leh kha hong kithei ven lan chini tomkim in a. Huai zoh chiang a life toh kisai a thil a cope di dan uh maw. Thil a handle dan uh kha, a hon zir uh kha hong poimoh nawn ding a. Tua kia leng hilou in a amau a kha i bang i chi dia i identity hoihtak kha a hon neih tou kha hong poimoh ding a. Huai identity a tu bang hiam chih leh bang a ka hinkhua poimoh pen, ka values, ka goals, maw, ka ideals te bang a chihte khong hoihtak a hon neih chiang kha amau lampi paina di khat hong bawl thei din chin a ziak chu a values dungzui a hon suan di ahih chiang a hinkhua uh. Huan a boundaries hoihtak khong neih di uh, lawm leh vual polhna ah maw, boundaries. Huai zoh chiang a a tawpna pen din a chini in a khamtheih toh kisai pen a consequence pen kha maw. Bang ahi hiam chih hi a theih mahmah uh kha hong poimoh di ve. Kimawlna thil hilou maw hiai pen kha. Khatvei hong ki hook vang lak ua leh kha suahtakna haksa lou mahmah in chin. Huaiziak kha hiai drugs pen a consequence bang a chih kha aware uh kha hong poimoh di ve. Chih leh chu hiai drugs toh kisai a hoihlouh dan campaign khong, i school khong bang a kihah bawl leh hong tawm zaw tham ding chih nai voi maw drugs addicts? Hon tawm zaw diam chih chu i gen thei kei a, hileleng, ka gen nop tuh school kia hilou, saptuam sung ah maw, pastor ten leh a gen di uh chin. Amau a gen theih kei ua leh leh, a gen thei mi dite resource person sap mai di. Ki educate ngai maw. Hiai kha ki educate ngai in chin, Sunday school khong ah leh amau age appropriate dan dungzui a leh hilh bang leh hong poimoh kha diam tuailaite lak ah, pichingte lak ah maw, chih khong. Hiai kha ki educate kha hong poimoh din. School, ei lak chu saptuam kha a poimoh pente lak ah khat ahi ziak institution ah saptuam a bang a lou theilou maw. Kha hong poimoh di ve. Ki educate mahmah ngai. Kipahhuai a, saptuam a upate hileh, saptuam a heutute leh school lam a heutute adia leh theihtuak mahmah hi a, i naute, i tate, i student te khamtheih a kipat a kikem siangthou e i chih leh campaign ahihkeileh a hoihlouh dan kisinsakna kha pi bawl poimoh hi chih kha i ana thei thakthak leng, ka hon ngen ahi. Kipahhuai a, tua hiai tan in na zou ua, i hamphat zawk semna ding ua, i zah ngai hamham di ua, tun a pastor pa, Pastor M Thangkhenmung, M.Div, amah kha tu lel in Kanan a EBC pastor ahi a, amah toh kong kihou, kong kikup ding uh ahihleh, religious belief, pastor point of view leh aman a dangte leh kup nop a neih leng kum dia, huai zoh a, hiai dawi, sikha ahihkeileh bang a, huai lam toh kisai deuh bang leh, aman bangzah hiam ana sukha in ka thei a, a genkhiat nopna hun, a genkhiat nopnop, a genna di hun, hun lem dan in aman leh la mai hen lan, a mipite adia poimoh ding ahi. Tu chiang a hiaite hong tam toutou, hong tam tou lai ding ahih ziakin, hoihtak a ngaikhe dingin ka hon chial thakthak ahi. Tua heutupa'n a thilhih dan kha tomkim in a dangte toh a kibat louh dan, question i lut ma hong gen chian zual din ka ngen dia. Bangchin na hih sek a, hiai sehawl a summary deuh a. Pathian hehpihna ziakin a, pastor na sem in a, hamphatna piak in a ka om a. Pastor hihna hi, khalam galdouna tuamtuam i chi diam a, i ki-engage na di tampi a om a. Huan a, hiai a ka lawmte professional counselor, trained counselor ngen ahi ua. A train, a professional hi kei leh leh i saptuam ahihkeileh i society a pastor te i koih dan leh pastor te i muan dan khat ana om a. Thil bangkim ah pastor te non panpih thei di, pastor te ka va pai di chi'n a counseling hita in aw, khalam galdouna hita leh ka tuah khak tampi ana om a. Huai a sinkhiak ding leh tuni a lawmte akipan a, ka zakte bang leh tampi kia dia, information kia hilou a, tampi ka na hamphatpih om a. Kei ki-engage na, kei field ah ka hon chi dia, tuam seina. Niteng a khalam galdouna ki-involve i chi diam a, khalam galdouna chi tuamtuam multi-dimensional ahi a. Khovel leh Pathian mite gingtute kidouna bang leh om a. Huai omdan tuh, a langtang a persecution, Christian hih ziak a persecution chih bang leh ana om a, huai lam leh khalam galdouna khat ahi thou a. Huan a, ei mahmah bang leh khalam galdouna niteng a ki-involve, ki-engage kha hi a. Ka salam deih dan leh ka khalam deih dan kha kisual gige ahi a. Huan a, a langtang i chi diam a hiai Laisiangthou leh na gen a, i doute zaw sa leh sisan ahi kei ua maw. Kha gilou hon huihkhua a lalna thuneihna nei a, ana chih bang in a. A langtang a kha nin in a a sukbuai, ahihkeileh a langtang a kha nin toh, kha gilou toh ki-encounter na bang leh ana om ahi. Huaiziakin tuate khong pastor in a, i nasepna mun a i na tuah touhte ahi chi'n a kon gen ding a, huan a, ei khalam galdouna toh kisai a diak in a, melma Setan hi leilung pian ma pek a ana om khin ta ahihmanin, huai hi gingtute tuni a i na galdou tu tan a leh khovel bei ma tan a i dou tou ding ana om ahi chih kon gen di. Aw le. Question masa in i lut dia, lung a lunglut huai hi a, keimah mai leh ka theih nop mahmah hi a. Setan leh dawi i chihte om taktak mah hia? I lak a bangchin na sem ua? Saptuam kepna khong a na bangchi encounter, na bangchin pan na la, chih khong na hon taklang thei diam, na hon gen khe thei diam? Dotna poimoh tak ahi a. Tulai khovel a 21st century a mi tampite ngaihdan tuh hiai dawi Setan chih khong hi gingta lou tampi a om a. Himahleh ei gingtute adingin tuh Laisiangthou ah leh ana gen a, Setan hong kipatna, Laisiangthou in sinsakna dan ahihleh, vantung a Lucifer, Pathian thilsiam ahi a Setan i chih hi. Pathian thilsiam khat ahi a, Isai bang a leh na mu a, Ezekiel in leh na gen a. Hiaite akipan a i na theih ding a ka deih tuh, Pathian in a a thilsiamte lak a leh a bukim, a hoih pen dia na bawl khat ahi a. Amah phattu ding a na bawl himahleh kisaktheihna amah a hong om a. Huchiin a, a tomlam in i gen di theih sangin ahi a, hiaite hi. Van akipan a paihkhiak in a hong om a, Pathian in a maw. Huai a Setan i chih khat ahi a, hileh hiai dawi leh kau i chihte hi, i fallen angel i chi diam a, a nungzuite ahi a. Angel seh thum suah seh khat toh van a sawlkhiak, van akipan a sawlkhiak in a om uh ahi. Tuin a Setan nasepna hi, i chi'n a gen leng Setan hi omnipresence ahi kei a, Pathian bangbang ahi kei a. Mun teng a om theilou hileh dawi leh kau i chih kha tam ahihmanin a, huaite nasep ahi, mun tuamtuam a Setan i chih hi, Mun khat a om leh huai a va om zel chih om theilou maw Setan. Huai hi chih hi thei leng deihhuai ka sa hi. Ki encounter na den question non dot kon dawng nawn mai diam. I bangchin nang i na na sem a hiaite toh kisai in bangchin pan na na la zel a? Saptuam kepna hichi dan hi ana kituak kha zekzek a, lawmte pastor pihte leh tuak vek di ua. I gam Christian gam chi mahleh hang. Hichibang hi Setan in a saptuamte lak a, saptuam memberte lak a naktak a a sep muh theih nou a diak in a Laisiangthou leh mu a teirawl lak ngen ahi ai chia buaite kha maw. Ei lak bang a leh teirawl lak mah ahi a buai. Huai a buaite kha saupi gen man kei dia. A buaite kha i ngaihtuah chiang kha innsung buaina ziak khong bang ana hi tangpi. Ahihkeileh khosakna khong, mi phak zohlouhna khong, identity crisis thil tuamtuam om maithei a factor maw. Huaite chu kon gen kei dia himahleh huchibang saptuam sung a a ketkolna hi Pathian hehpihna ziak in a hichibang sukkhak ding hong om tou zeuhzeuh in a ken tuh bangmah hihtheihna ka nei kei a. Sep theih i chi diam a kei a kipan a thilhihtheihna leh om kei himahleh Pathian in a hon zat ut chiang in a huchibang ana buaite khong hi suahtakna i chi a maw damna khong Pathian in a kei zang in a a hihkhak hun bang leh om ahi. Chi kon gen di. I a chiang zaw sem din kong dong thak lai dia. Huai huchibang a tuah, thil tuah ana neite pen, i nang va thumsak na hia ahihkeileh bang pen tak a na va hihpih. A thuk zaw sem nong gen thei lai diam? Hichibang ana tuakte hi kei kiang a hong kigen chiang in a, va delh ngai bang ahihleh, kintak a kisa bongbong in va kuan khollou ka hi a. Huai hi in a thumna ka nei a, ka zi ka tate, ka kaikhawm a, hichibang kuan khe di ka hi in, galdouna ah. Chi'n ana, hoihtak in a ka thumsak a, ana na thum di ua. A ziak bel hichibang a i ngaihsak lou chia i va kuan khiak chia i lam a attack ana om ut lua ahi. Chih hi experience ahihman in a ka hon gen a. Huchi'n a thumna nei zou hi kuan khia in a ei lampang leh Pathian ka kilan khe masa. Ei a khelhna hiam bang hiam, i Pathian mai a bangchi dia i khelhnate khong ngaihdam ngen maw ei lam a. Siang bang a i va encounter di pen in hon a thei dei chiang a. Deng chiang a khelhna khong ompi khong a Skeva tate maw, huai Laisiangthou muh bang a Jesu min a va hawlkhiak sawm uh. Hileh huai dawi leh kaute'n a ana va gawp uh chi om ei ve leh, Laisiangthou a maw, Nasepte laibu ah. Huaiziak a tua thumna nei in, huchia hi i kuan khia. A mun ka va tun chiang a, huai a mi omdan zir a kha. Huchia a mi pen toh kisai maw. Oh. Okay. I chia, a mun na va tung phet chia Bible phen a, a changchang a, a poimoh dungzui a thuhilhna pan, sermon a pan. Na hia ahihkeileh a changchang a thumna va neihsak in, ahihkeileh a innkuante va kimuhpih masa na hia tuam a bangchi deuh in na hih zel a? Inn ka va tun chiang in a, ama theih khollouhte khong ahihleh chi'n a, a bangchidan a hong kipan ahia maw. Ahihkeileh hiai bangchidan a hong om ahia chi'n a innkuante toh houlim masa, a dinmun theih sawm masa zek in. Huchia hi a mi pen houpih maw. Okay. Dawi leh kau nasepte hi chia kihoupih thei ahi. Huai hi mental illness neite toh leh kibatlouhna tampi ana om a maw. Amau hoihtak a leh houlimpih theih khenkhat bang maw i dot. Hilele dawi leh kau in a sukbuaite bel i thutak lou ahi chih kha i theih di. A gen teng uh khong gingta in amau mouthpiece khong va pan khak theih ahi. Oh. Chia lau a lauhuai dan khong gen khat bang. Inn ah hichi'n gen, hanmual ah ka hoh ua, hanmual ah nitak hiai zah in a, huchi'n a misite luang, a thakte luang khong ka polh khia ua sa ka ne. Gingta khuai lou ve huai khong maw. Hileh khenkhat in huai gingta mawk din gen lau mawk di huai kha. Setan vualzou hong hi dai maw. Theilou kal a chi'n a. A mouthpiece khong va pan khak theih. Chi hi a. Theih tuak mahmah ka sa. I pastor nasem lelte a ding bang a, ahihkeileh Pathian thugen a, hiai toh kisai khong ana sukha deuhte a dia theih tuak mahmah ka sa. I a chih leh gingtute piangthak diktak dawi in sukha thei lai hia. Bang a, demon possession ahihkeileh demon oppression i chih bang a kibatlouhna, hiaite nih nong gen chiang thei diam? Hiai hi question dotna poimoh tak ahi a. Piangthak, i pianthak chiangin i sunga Kha Siangthou hong teng a maw. A luahtu om ta ahihmanin a thil dang hong lut theilou ahi. Huaiziak a demon possession i chih chiang a kha nin in sungluah maw. Control. Laisiangthou a leh i muh, Gerasin gam a dawi mat bang leh chia ama ut dan a om nawnlou sunga pen control pau khe zakin chia gamtang in chia puan leh silh lou a chia hong om ahi a. Tua gingtu diktak i chia piangthak bel a sunga kha nin lut theilou himhim ahi. Kha Siangthou om khin ta, a teng khat ana om khin ta ahihman. Himahleh demonic oppression i chia, sulau thei ahihkeileh va suna thei chih bel om thei tham ahi gingtu i ziakin a maw. Om thei tham a, huai bel, Peter bang leh Jesu Khrist in a, nang Setan ka nunga pai in, chi hial ahi a ziak chu. Jesu Khrist plan hoihtak nei a, cross a hong sih dia thuakna di khong gen chia Peter in a ama mi ngaihtuahna hia ahihkeileh Setan in huai gen khe sak hia maw. Huai kha, nang huchi lou di na hi, chi in a Jesu Khrist kia gen a, huai hi, Jesu Khrist in a, hiai na thil gen hi Pathian a kipan hilou ahi hia chi a maw. Huai bangbang a kha, Setan in i ngaihtuahna bang leh na hon sem thei, hon leh hon suna thei mah ahi. Setan i chih leh thil hih thei manin a maw. Himahleh piangthak diktak bel i sunga kha nin hong teng a i hon control thei mawk lou ahi. A kichian ka sa mahmah, i piangthakna poimoh ahi chih kha i ki enkhetute i kizasak nuam a. I piangthak chiangin Setan ahihkeileh dawite'n hong sungluah thei kei a, hilele a polam takin i lungsimte bang ahihkeileh a polam tak a hong suna thei ahi chih kha a kiza phatuam leh, dik ka sa mahmah, hoih ka sa mahmah a, i tun a ban in i pai di ua, dawi sukbuai leh lungsim damlouhna, i mental illness i chihte a kibatlouhna bangchin nang na na thei kak zel a, hiai kha ana deal zel na hih manin, i nong gen chiang thei diam huai lak? Hiai hi dotna poimoh tak ahi a, hiai kal hi khenkhatte'n a khen theilou ei bang leh a tunga i buaina khat ahi a. Tuma in a mun khat ah a hon sam ua, kinoh mahmah in a i hostel a om ahi ua. Huai hi Setan a sukbuai, amah bang leh a min bang leh Setan khong kichi in chia, sana sulau gawp in a om a. Hawphawk lou, phial in ana om a. Huchiin a ka va mu a, ka va houlimpih chiin a, a haksatna bang ahia, bang chiin ka va houlimpihpih chiang a, a khitui toh chi dong om a. Haksatnate hon gen gen in, hostel haksatna, abuse ahihkeileh in amah mimal a numei ahih ziakin a, a taksa a damlouhnate khong a hon gen a. Tuate ziak a kha, panic attack ana nei maw. Huai ziak a, a case pen kha Setan ahihkeileh kha nin in a sukbuai ana hilou. Huchiin a awl in a ken leh houlimpih, houlimpih in chia Pathian thu toh kon houlimpih chiang a hong dam maw. Hong dam thei in chia hong veng mai ahi a. Huailou khenkhat i lawmte leh a theilou tel di ua tua, kha nin in a sukbuaite toh, tua damlouhna mental illness tampi a kibang. Dissociative i chi a ahihkeileh bang a schizophrenia i chi a ahihkeileh bangbang hiam om ei chu maw leh. Khenkhat bang mi khat ka tuah bang leh a lau a lau a hong pai in a pu pen, a pa, a pasal pa pen hi Alzheimer ana hi a. Alzheimer te bel i chi a ngaihtuahna uh khong kha nidang lai khong, a misisate khong toh kithuah chih khong om ei ve khen chia maw. Huchi chia man kha Setan in a sukbuai hi chi. Ahihleh amah pen hi Reverend leh ahi zeze, Reverend leh ahi a maw. Setan in chu sukbuai lou lou tel hi chi chu ka ngaihtuahna om pa. Huai bang leh damlouhna chi khat. Alzheimer neih ziak a, huai ziak a thil a muh louh di bang ana mu ahihkeileh nidang lai a, a kithuahpih, huai a khua om lai khong a, a kizuihpih, a kithuahpihte, misisate ngen khong toh kimu, kithuah dan a om ahi a maw. Lauhuai lou ahi, huaite khong dawi mat ana hi khol lou maw. Ana hilou, chi ni maw. Huaiziak a hiai kal kha khensiam mahmah ngai ahi a. Huai banah i theih telna ding in a, i chia, huaite lawi toh i va encounter chiang a, dawi matte bel, a khen chia i mittang bang leh en ngam lou ahi. Huai chiang a, i thupiak bangbang a kha, Setan hileh hon lau eive, ei Pathian toh kikuan ahih chiang maw. Khukdin in chi leh khukdin, ahihkeileh spiritual encounter kha a nopna mahmah kha amau sang a hat zaw toh kikuan ahih chiang a. I thu thu a kikoih thei ahi. Huaiziak khukdin chi leh khukdin, ding in i chi leh ding uh maw. Dai uh i chi leh dai. I thupiak dandan a om un huai kha a nuam a nuam. A khen chiang bang a va kiuang lou kha dek maw, va kigawt ut lou kha chih dan deuh kha, va ki om kha dek. Dek maw chih dan ahi a. Chih leh hiai lungsim lam problem te a chu ei thupiak pen zui lou pe, amau tu a gen uh bang lei chia. Thil a gen chia kizom lou pi khong hong paupau chih bang om thei maw. Ahihkeileh lungsim lam damlouhna neite bel a khen chiang a i mai khong leh nen khol lou dia, amau buaibuai khong a ana buai diu chih bang maw. Ahihkeileh i damdawi khong zang a dam thei veve chi ni maw. Hileh kha nin nin a sukbuai chia chu damdawi zangzang leh leh dam thei tuan lou din. Leh a dang tampi leh om tou din ka ngaihtuah hi. Nang theihna chiang tan in maw, heutupa, aggressive a bangchi gen dia ei pau chat a. Hiai dawi in a matte pen kha a lauhuai zaw in na thei a, i chia mi va suknat diam bang a, sikha film khong nget leh lauhuai thei mahmah hi a. Huai toh kisai a, bang a lauhuai zaw in na thei a, ahihkeileh bang a nang na ngaihdan kong dong nuam a. Dawi mat teng bang leh kibang lou ahi a. Khenkhat aggressive mahmah, khauhpai mahmah om hileh, hon sunat, hon sukha thei tuan lou, mahmah lian su thei tuan lou, hon lau ahi a hileh, let ngai kitung vomvom chi. Huchite bang leh, Jesu Khrist min a, ana dai maimai aw chia thu i piak leh, khauh taka thu i piak leh tu tang ngam lou ahi ua maw. Huchilou tua mental illness nei khenkhat aggressive mahmah pawl bang leh om e. Huaite chu kiven sek hong ngai din ka ngaihtuah hi. A ziak bel i thugen pen amau hon a mang khol lou diu maw. Huaiziak a kha hiai kal chu theihtuak ka sa. Hileh dawi mat i chia aggressive mahmah, khat bang tu aggressive mahmah mai chia. Lang a sam khong leh lang gawp mai chia kitom. Hilele hon suknat sawm dan a om, ei chu hon suklau sawm dan a om. Hileh hon suna ngam lou, hon khoih kha ngam tuan lou maw. A mit khong hon sal, a khut khong hon tum ahihkeileh chia. Hon khoih khak sawm hileh khoih kha thei tuan lou maw. A ziak chu ei a om pen. Laisiangthou in a, John laikhak 1-na bung 4 tang 4 ah, khovel a ompa sanga na sunga ompa thupi zaw hi chi ven maw. Huaiziak a lauhuai lou hiaite maw. Huchi leh chu, sikha omna inn, inn khong bang a nitak bang va hoh leng, i piangthakna dik ahi chih i theih nak leh chu lungmuan theih chih nai vai maw. A dang khat in gen leng. Hileh hiaite khong ei hon sukbuai kei leh va chou a i chia va bang khat chi leh ka sak tuan kei a maw. A ziak chu thil hih thei uh ahih chiang a maw. Hon khoih thei uh, hon suna thei uh chi ni. Ei hon suna kei leu leh ei toh i kisukkhakpih, i kiclosepih innkuante ahihkeileh kuahiam in a suna thei uh ve maw. Huaiziak a pilvan huai thou ahi. Ok. Ok. Chiang ka sa mahmah a, heutupa'n tomkim takin ama experience apat, aman pan ana lak dante hon gen chiang a, hichibang, innkuan sung hiam, saptuam sung hiam, khotang vai hiam a i theih khak om leh, heutupa va zuan in, amah toh panghawm in, chidamna Pathian tungtawn apat mu dia lamethuai i sa a, amah kha i contact theih ahi, pastor pa chih leh enkhetute adin ka hon zasak ahi. Khat kon gen beh diam zong. Ei lam ah hichibang buaina a tuak kitam mahmah a. Khenkhatte'n a last resort i chi diam ah kha Pathian i va naih pan i buaisiat chiang a, huai mah kha maibi maiba khong kitai tam sek ahi. Ka tuah khak leh bangzah hiam om a, huchite kha a sual haksa mahmah ahi ta uh. Pathian kha in leh paisan a diu ka chih pawl bang leh om a. Thil teng bang teng damna deih ziak a, a langlang a va tai uh, va tai uh, huai a dam zou tuan lou chih chiang kha damna dia Pathian kiang hong pai chiang a tu haksa mahmah hi. Huaiziak a tuate i sihpih leh leh Pathian mah delh leh Pathian mah i kha hotdam ahih nak leh maw Pathian kiang mah zuan masa liang deihhuai ka sa hi. Huai banah, hiai mi bup i chihte khong khenkhat bang. bangchi dia, maibi maiba khawng kiang khawng va pai uh, huai kha a tawp chiang a, khalam a hong tai pah lou chia, Pathian thu hong tai pah lou chia, mental illness hon nei uh ve, hong hai uh. Hong hai chiang a tu a dawi lamlam leh hita nawnlou in i chia, a sual hak, a haksa ta huai kha, sawtpi sual toh hong ngai ta. Huai hun leh kipe thei nawnlou, hong hai thei uh. Huaiziak a huchibang leh mi om ahi. A hun laitak a kha, Pathian thu a maw, i deal pah kei leh, a langlang a tai ziak a hai gawp chih bang leh om ahi chih kon gen di. Aw le, a nak poimoh lou petmah a, tua hong gen chet kha, i Christian lah hi ngal in, bang a i chih dan haksatna tuah chiangin, i ginna toh kituak hetlou bang, mi bangzah hiamte'n ana zuan kha sek ua. I Pathian hat ahi, thilhihthei ahi, in mi tampi, sahkhua dang tampite'n ana sukdam theihlouhte uh leh, i Pathian in sudam thei ahi chih kha, a proof mahmah tua ziakin a om a, huaiziakin i ginna uh kha, i Pathian a, i sahkhua, i Christian hihna nga thak ni chih leh, enkhetute a din ka hon chial thakthak ahi. Kipahhuai sa, heutupa hun kidaihlou sasa, manlou sasa in, ngai poimoh in mipite theihsiam ding a ngaih poimoh ziak a hun hong pia, amah tung a kipahthu ka gen ahi. Heutute mi thum a kipat in i na ngaikhe khin ua, tampi petmah ken leh theihbeh ka na nei a, noute'n leh hamphatpih tampi nei din ka hon lamen a. Tun a tam sem i hamphatpih theihna din, zahngai sem in ngaikhe tou lai ding in i kisa dia. Vualzawlna ahi chih dan in i pom ding ua, hiaite pen a mawk a, mi teng gen theih hiam ahi kei a, sum leh pai tampi seng a, MA Psychology zou khia, practice ana bawl ua, amau experience tampi petmahte, noute hamphatna ding a, eite hamphatna ding a, counselor a hon genkhiatsak ding i neih uh kha hamphatna hi chi'n i lemgel ding ua, tun maban i sawn ding ua, tua i houpih ding uh ahihleh counselor Chin Suan Ching, MA Clinical Psychology ahi a, amah toh kong kikup khawm ding uh ahihleh clinical case counselling ahihkeileh marriage couple counselling, tua pen ahihleh depression, kingaihsiatna dia leh a chik diakte ban a nupa kikal counselling ahi a, ei pau a gen a, phattuam petmah ding ahi chih lemgelna toh ngaikhe dingin ka hon chial thakthak ahi. Tun, heutunu nang, tomchik in clinical case counselling toh a dangte a kibatlouhna nong gen chian zual thei diam? Clinical case i chih chiangin a, bang a, lungsim lam, mental illness lam toh kisai deuh hia maw. Huaiziakin a, a paidan tangpi chu a kibang thou a, ahihziakin kha, specific deuh in a, hia mental illness i chi hiam a, a thuk zaw deuh a, mi'n lungsim lam chidamlouhna hon neih chiang a kha, amau deihtelna i chi hiam a, rational thinking i chih pen kha hong tawm ta maw. Huaiziak a kha, clinical lam toh kisai hih chiang a medication panpihna bang leh a chang a poimoh in chin. Huaiziak a, huai lam toh kisai a, ahihkeileh thuk zaw deuh a, a cause te hong thuk zaw deuh a va sui hong ngai maw. In, a session bang leh a sawt deuh leh hong ngai in, huaiziak a, huai teng khong counselling dang toh a kibatlouhna maw. Ahi deuh di. Ora, kipahhuai a, chih leh hiai practice theihna dia chu, tua counselling MA zou chiatchiat khatpeuh in handle theih ahi a, ahihkeileh a specific deuh om kha zenzen hiam? Handle theihna dan chiang om in chin maw. Handle theih thou in, ahihziak a den a ka chih mah bang a, bang a, mental illness pen a theihsiam uh ngai di maw, counselor lamte'n kha hichibang mental illness nei hih ziak a hichibang symptoms om ahi chihte kha hoihtak a a theihsiam uh ngai di. Huai a theihsiam kei ua leh kha successful lou thei maw. Awle. Mipite zak zual din. Kei leh certified counselor, Counsel India, Bodhami leh Healthy Minds World a kipat a certification zou ka hihna, A thuk zaw deuh a term hong zang ding ka hi a. Hilele heutunu'n a chiang zaw ei pau a hong gen chiang zaw lai dia. Tuna question masa pen din, chi zenzen leng. Psychosis i chih toh neurosis i chih, mipite a zilloute a di bang a buai om petmah di ngaihna. Hiai kikal bang a, a kibatlouhna nong gen chiang thei diam, bangchidan a kizang ahia chih khong maw. Psychosis i chih chiangin a, en, bang a lungsim lam buai i chihte maw, a hai i chihte dan ahi sim mai a. A ziak ahihleh psychosis natna neite kha, mental illness neite'n kha, damlou ahih lam uh kitheilou maw amau kha. Damlou ahih lam uh kitheilou in chin, huaiziak a panpih ngai uh. In counseling, direct counseling piak bang leng hong hi theilou. A ziak kha amau reasoning, a rational thinking uh kha pai diklou ahih chiang a maw. Huaiziak a kha medication kha poimoh masa uh. Amau kha medication. Huai chiang a amau kha damlou ahih lam a kitheihlouh ziak tak ua kha, ki-etsak bang utlou uh maw. Damlou ka hi kei chia pang tinten un chin. Huaiziak a kha amau deal bang leng haksa mahmah, enkaitute a di bang a leng haksa mahmah maw. Doctor kiang a i paipih chiang bang a leng, na lungsim buai a, huaiziak a pai di ka hi chih theih mawk lou. In, na vitamin na kitasam chih khong ahihkeileh amau taksa natna khong bang leng ana nei thou uh ei chiang a, na sung ana lua a maw, ahihkeileh na lu ana na a, doctor i va ki-ensak di chih khong a kha, zol mai ngai maw. Huai chiang a damdawi nek bang leng lin di uh. In chin damlou ka hi kei chia pang tlat mai uh ahih chiang a. Huaiziak a kha, huai bang leng chu, bang a amau, a damloute zir leng chu hi thou. Khenkhatte chu gen nop mahmah leng om maithei maw. In, huaiziak a kha, enkoltute a kinga pet, kinga lian petmah maw. Huai dan ahi a, huai chia neurosis i chih chiangin kha, mental health illness hi thou maw. Ahihziak a, amau kha damlou ahih lam kithei uh. Panpih ngai ahi uh chih kithei uh maw. In chin hiai example te kha, hiai depression i chihte khong, anxiety i chihte khong maw. Hiai panic attack i chihte vel, a tuamtuamte, hiaite lawite kha chu damlou ahih lam kithei un chin, ki-en leng ki-enkol ut uh maw, doctor a hoh leng poisa lou, damdawi nek leng hoih taktak a ne thei uh maw, hiai kha a difference hiai ahi. Awle, kipak lua. Tua, entute, tua i zak mah bang a, psychosis i chih ei pau chet a translation omlou ahi a. Hilele, huaite ahihleh, amau chu damlou, ki-etkol poimoh hilele, amau damlou ahih lam uh kitheilou, huai zoh ki-etkol ana nialte chihna ahi peuhmah din ka gingta. Nihna neurosis i chih, tua den a gen mah bangin, damlou amau leng damlou ahih lam kiphawk uh, panpihna leng zong uh ahi a. Huaiziak a nu leh pate ahihkeileh, innkuan sungte khong i chih bang om khak leh, khenkhat khatte bangin ka poimoh kei ka dam e, a chi pawl leng om ding ahi. Huaite kha psychosis ahi a, hiaite leng a zot ding dan a hon gen chiang a kipahhuai a kisa a, heutunu tung kipahthu ka gen a. A chih leh, a ban a pai leng, anxiety kichi a kigen tam mahmah, anxiety leh depression bang chet a kibatlouhna? Anxiety leh depression kha ki opposite chih di hia, symptoms kha ki opposite chet ana hi a. Kilehbulh chet. Kilehbulh chih di hia. Anxiety chih chiang a kha kinoh thethu maw, kin thethu, lauhna toh kidim, sih di bang lau a lau maw. Huchia kha a symptoms tampi om a, anxiety nuai a leng bang a, a chi tuamtuam tampi om in chin maw. Leh depression ahih chiang a kha, bang a, kingaisia in, bangmah hih peih lou maw. Bangmah hih peih lou, bangmah leng ngaihtuah peih lou. In, bangchi gen dia, thadah hi top mai, lunglutna, kithalawpna leng bangmah omlou. Anxiety ahih chiang a chu, thil bang hiam khat ngaihtuah leng hih mengmeng ut maw, hih kinkin ut, ahihkeileh tampi zoh ut chih khong. Hichia om vengvung, phe vengvung chih di hia tomkim a gen a maw. Ahi a, huailou in a depression lam ahih chiang a chu hichia kingaisia in cha bang a room a mahni chauh om in bangmah leh ngaihtuah peih lou chih khong. Hi deuh maw difference tangpi. A chih leh hiai kha a nih a neih khawm theih diam? Hi. Hiai kha a tangpi a kha a nih a kinei khawm in chin maw. Ahi ziak a kha, a khente, sorry, a khente kha anxiety level uh sang zaw chih bang om. A khente depression level uh sang zaw chih bang om maw. Huai ziak a kha kibang lou chih di hia. Ahi ziak a, a khente kha hiai anxiety symptom tuamtuam nei un chin, ning kitel chih khong, bang a, lu na na chih vel khong maw. Ahihkeileh om tengtung, thil bangmah concentrate theilou, lehkha sim chiang ua leh bangmah concentrate theilou, a memory power bang uh, bang a, loss pahpah uh maw, thil mangngilh baihlam sa uh, huchi khong a om un chin, a huchi kawmkawm a kha, bang a, bangmah lou kisakna nei uh maw, helplessness i chi hiam a, panpihtu bei kisakna, a hinna uh manpha kisak louhna om chih khong, ahihkeileh a kah thau suak phutphut chih khong, in a khente sih di ut tuntun maw. Kei si leng chu thil bangkim, bang a, thoveng mai di hi chih dan, chih ngaihdan nei khong om uh maw. Huai dan khong ahi. A chih leh hiai anxiety chih kha chi khat chauh hia, ahihkeileh depression leh a stage a om mah hia? Hi, huai kha anxiety kha chi tuamtuam tampi om in chin, ka hon gen ut a detail deuh in a maw. A ziak kha i theihsiam louh tampi om in chin, tena i pastor pan a, bang a dawimat a chih toh lungsim lam chidamlouhna kha difference om ahi a chih bang a kha. Anxiety symptoms tampi kha dawimat kisak om ahi. Huai ziak a kha mi tampi te'n theikhial pahpah uh maw. Anxiety attack khong a neih chiang ua kha explain di dan omlou ahih chiang a, understanding omlou na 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 chu dawimat ahi chia kha lungkham taka om maw. Damdawi inn a naihna chang theilou bang om maw. Huchi khong ahihna kha symptoms tuamtuam tampi a om a. Huaite kon gen suk ding a, anxiety kha, generalized anxiety disorders kichi in chin. Huai a kha bang a, lauthawngna pumdim gige chih di hia. Thil a hong tung nailou bang i chia, a tung dan deuh a ngaihtuah in lauthawng mawk maw. Huchi khong a om in, bang, thil pilvang khengval chih di hia. Lup di kuan chiang bang a, inn ka kalh hia, ka kalh kei hia chih khong a va thou thak zazen chih khong maw. Huchi khong a om tetut chih di hia, relax theilou, tawldam theilou. Gim lungkham hi den mai maw. Huchite kha generalized anxiety disorder kichi in chin. Huai ban ah panic disorder kichi, panic attack kichi, tulai in kha kithan mahmah ziakin kha mi tampite leh ki aware sim maw. Huaite kha symptoms kha hiai heart attack toh kibang sim ei ve symptoms. Huai ziak a kha mi tampite'n theikhial un chin, heart attack nei dek ka hi di, heart problem nei ka hi di chia kha, bang a heart doctor te khong maw. Huaite khong kiang khong a va pai sek uh maw. Hih ziak a test tuamtuam khong na hihsak chiang ua lah bangmah a diklouhna mulou. Huaite kha bang a hiai nak theilou maw. Nak, a nak uh tunglou chih di hia. A nak uh tunglou in chin, huai kha gim a gim uh. Huchi khong a om un, a lung uh am, hiai i chih mah bang a heart attack symptoms toh kibang sim ahih chiang a kha, thil a ngaihtuah khong uh leh, chiangkuang lou maw. Huai chia a chi bang uh ling tutut di chih khong. Huai chiang a a lungphu bang hat di duk dak dak chia kha kinawh mai di maw. Huchi khong a om in a khen chiang a, bang a a gawl ua tang om hileh kilawm. A gawl uh bing sa chih khong a om uh maw. A khente lah, bang a, hiai a luak uh suak chih khong, a khente bang hiai a awm khong uh na ahih chiang a kha, heart attack ahi mahmah di chia lah, a lauhna uh pung diak chih di hia. Huchi khong a om thei in chin kha si di khong kisa uh maw, chia kha lau pen mah uh. Huchi khong a om khak theih ahi a. Hiaite kha panic disorder kichi in chin. Huai zoh chiang a kha hiai phobia kichi khat om nawn. Hiai phobia kha leh a chi tuamtuam om nawn in chin. Huai kha thil mun sang, a sang, innsawng sang khong a i paipih a leh innsawng sang khong lau mawk, ahihkeileh ganhing khenkhat lau mawk, thil mul himhim khong lau chih khong maw. Ahihkeileh bang a hiai social phobia kichi bang leh om hi ve aw, lam a lamdang. Glossophobia bang, fear of public speaking, mi mai thugen lauhna maw. Huchi dan deuh kha lauhna tuamtuam om. Hiai lamdang ka sak mahmah chu social phobia i chihte, mi tampi laka om chiang ua leh om theilou maw. Innkong a va pawt di himhim kha leh, i cha self, bang a amau chauh kingaihtuah hi mai, min bang hon chi mawk di aw, min hon bangchin hon gen di aw chih khong, cha zum hi top mai maw. Huchi khong bang leh om in chin, huai dan kha phobia tuamtuam om a, huai ban a obsessive compulsive disorder kichi khat, OBC kichi om in chin. Huai pen kha i cha thil bang hiam khat obsess uh chih dia, etsakna dia, thil nin a tangpi a thil nin bang tolerate theilou maw. Thil bang hiam tun etsakna din, kei bang kha OCD nei hita leng. Hiai nang glass a na khoihsa na na ken tui dawn nawn mawngmawng lou di chih khong. A khen chiang a sahbon sungkuante toh kizat kop ut lou maw. Midang in i cha, i va khoih maimai ki ma kiang a te i cha, i va khoih maimai leh leh i cha na kiphiat diu maw. Ahihkeileh sahbon a kisil ma uh lungkim lou diu chih khong. Huchi khong a kha om mawk maw lungsim. Huaite bang leh kha damlouhna khat ahi a. Huai zoh chiang in a somatoform disorder kichi khat om nawn in chin. Huaite kha bang a, a natna uh a taksa om taktak hilou. Ahihziak a amau lah a om taktak dan a ngaihtuah uh maw. Hiaite kha bang chiang a gen dia, mi tampi ten kitheisiam lou in chin a kibawl ahi khong kichi maw. A ziak chu doctor a kietsak chiang ua lah a natna di mu lou ahih chiang ua. Huai chiang a doctor shopping khong a kichi mai a maw. A ziak kha doctor khat kiensak phatuam lou, khat kiensak phatuam lou. A natna uh lah om si lah dam theilou maw. Etsakna dia pain disorder kichi bang kha. Khenkhat dia pang un na mawk, na ek mawk, amau na sak ka sau, pain relief a piak chiang ua leh pha zou lou chih khong maw. Huchi khong a om in, a zoi luat chiang ua chu bang a phawk lou uh chih khong. Huchia chu om uh ahihziak a natna lah kimu lou chih khong. Huchi khong a om in chin. Huaiziak a kha theihsiam haksa mahmah maw, explain di dan leh om tuan lou. A nasa ten lah nasa mahmah uh. A kim a kiang a ten lah doctor te na san in bangziak a na chih theih bup hilou maw. Huai dan khong om in chin. Huchi lou a kha hypochondriasis kichi in chin. Hiai natna khat chi serious a nei di hi veng aw chih kigingta mawk. Cancer nei di hi veng aw chih khong kigingta ek mawk maw. Ahihkeileh ka nak pawi lua hi ve aw chih a kawi lou pi a kawi dan a mu mawk chih khong. Huchi dan deuh a kha a hilou pi a hi dan a ngaihtuah ek mawk chih khong maw. Huchi dan deuh khong om in chin a tuamtuam hiai conversion kichi khat bang leh bang a, hiai a taksa ua kha, a khut langkhat teng bang uh bang a a zeng tang theilou khong a om mawk maw, partially a kha. In chin a hiu bang hi a leh leh, a hiai lam teng in khua phawk, hiai lam teng in phawk lou, ahihkeileh hiai lam, a khang lam teng in phawk in, a tung lam teng in phawk lou chih khong cha partial tak a a tang theilou khenkhat huchi khong a om in, huchi dan te khong bang leh kha anxiety symptom khat ana hi maw. Huai dan khong ahi a, huai zoh chia dissociative den in a leh pastor pan hon gen kha a. A mak a mak ahi a, hiai bang leh dissociative disorder kichi in chin, dissociative amnesia kichi hiai loss of memory maw. Bang a hiai a hun paisa khenkhat, ahihkeileh a present khenkhat partially maw, a mangngilh om mawk. A kibawl bat tak bang di uh lah, a taktak a amau mangngilh hi ngal maw. Huchi dan khong bang leh om mawk in chin. Huaiziak a kha i cha, a mangngilh ut uh khenkhat kha thei mawngmawng lou di uh chih khong a maw. Om mawk. Etsakna dia, hiaite kha a dik chet a hiai bang a traumatize deuh khong, incident maw. Lauhuai deuh chih khong, a tuah khak te uh kha. Lau lou mahmah uh ahih chiang a, huaite kha bang a phawk nawn lou, thei ut nawn lou, ahihziak, a theih ut nawn louh ziak ua, a lauh luat ziak ua kha, huai pen kha, bangchi gen dia amau leh amau in hichia ana repress un chin. Mangngilh uh. Hi mangngilh uh. thil omdan a dot chiang ua kha theilou maw, gen theilou maw, ko chi khong bang a leh om thei un chin, huai chiang a a mak a mak nawn khat chu bang a, hichia a omdan uh phawk lou un chin, zan bang a hichia thong un. Mun khat khong a va pai pai, va pai pai un hichia. Thakhat a khanglou guih uh maw. Khanglou guih un, amau a paina lam, a pai lam uh lah thei nawn lou. In a sungkuante'n mun mak deuhdeuh khong a va mu kha chih khong maw. Huchi khong bang leh, i theihsiam louh ziak a kha dawi napi chih bang leh kigen tangpi sek ahi a. Dawi napi taktak leh zaw om kha inteh maw. Ahih ziak a huai tengteng kha hi vek lou ahi chih kha i leh gen ut a. Huai chiang in a, multiple personality kichi bang leh a lamdang mahmah, huai chu a case a tam kei a maw. Ei lak a leh kithei lua in leh ka thei kei a. Mi khat kha mi nih leh thum dan a om mawk. Sun chiang a omdan tuam, midang hi, nitak chiang a midang hi. A identity bang leh khek top chih khong maw. Huchi dan bang leh thil om thei ahi a, mak a mak ahi. Huai dan ahi a, anxiety symptoms. Huai chia depression stage tuamtuam om nawn in chin maw. Depression stage tuamtuam om in chin, mild stage om in chin, a zoh moderate stage om in chin, a zoh severe om in chin. Mild i chih chiang a chu a symptoms, hiai depression toh kisai a symptoms, nu leh pa kim leh kiangte khong in leh hon notice khol nailou uh maw. Ahih ziak a ei a kitheihna om, an duh lou chih bang a hong kipan thei, an ne theilou, ihmu theilou chih khong maw. Hiai bang a normal om nop, om nuam lou maimai dan a hong kilang din chin, bang a lawmte kiang khong a om nuam hon sa lou pan di, bang a inn a om khong, a khen chiang a inn khong a hichia room khong a kikhum den chih khong maw. Huchi khong a om ding in nu leh pate'n kha bang a notice lawmlawm lou di uh. Huchi ahih ziak a kha nidang a omdan sang a kha a omdan hong tuam ta maw. Huai hun pen kha nu leh pate hiam ahihkeileh i kim i kiangte bang in a ana notice theihna maw. Counselling khong a tonpih pah thei leng kha, hiai mun a kha bang a rational thinking uh kha kise nailou ahi chu. Theihsiamna nei lai uh maw. Tua na gen kha a mild pen ahi ve maw. A mild pen, a mild i chih kha depression a dia a kipan tungte, a niam pente chihna hi. Hong kipatna uh hiai ihmut hong gina lou di maw. Chih khong an nek hong gina lou di chih khong. A natna dang nei, i neih chiang a leh chu huchi om thei mah hi, hilele huai pen rule out leng maw. Natna dang nei hia, ahihkeileh a lungsim lam buaina nei hia chih pen kha rule out thei in a counselling bang a maw, omdan chi tuam i notice ngeingei leh kha, counsellor te kiang a kha paipih leng. Hiai hun a kha bawl dik theih ahi a baihlam a maw. Huai zoh chiang in a moderate stage a leh a bawl dik theih lai a, mild sang in a noticeable deuh. Hiai hun a chu a tangpi a hon ki notice ta ahi ve. A kuakua in leh hi kiphawk ta. In a kim a kiangte'n leh phawk thei ta maw. Hiai chu omdan dik nawnlou hi, nidang toh kibang nawnlou. A lawm ngaih mahmahte khong leng an ngai peih nawn khollou. A nek theih duh mahmahte khong leng duh nawn khollou. Lehkha sim chia leh sim mumal theilou maw, concentrate theilou chih khong. Huchi khong a hong om chiang a kha, kim leh kiangte'n leh hon thei ta uh maw. Huai hun lai a leng, kintak a kha counselling kiang a i paipih leh kha, save theih lai maw. Hiai hun a leh kha suicidal thought om ta ahi ve, suicidal thought, bang a mahni kining kitelna, mahni kining in, hinman om salou in maw. Kei om kei leng, khovel thoveng zaw di hi maw, ka nu leh pate a dia leh burden maimai ka hi chih te kha thinking, huai ngaihtuahnate kha kipan ta in chin. Huaiziak a kha, hiai hun bang a, hoihtak a, bang a, thil omdan amau leh theihsiam sak a maw, den a, counsellor te khat in a hon ngen mah bang a kha, nang kha damlouhna khat nei na hi hi'n maw, panpih ngai na hi chia, kim a kiangte'n hoihtak a theihsiam sak a, huai zoh chiang counsellor a tonpih leng maw. Huai kha effective mahmah di hi a. Huai ban ah severe stage om a. Hiai moderate stage a kha leng, suicidal thinking i chih mahni kithah utna a om ngeingei leh chu huai pen kha emergency dan a ngaihtuah dingin, medication poimoh maw. A ziak kha moderate stage a na hong om chiang a kha amau a hiai rational thinking pen kha duhthusam zou nawnlou ahi ve. tuh thusam zou nawnlou in chin, huaiziak a kha bawl dik leh haksa. Counselling a i pai a leh leh, bang a i, a course, a session bang a tam deuh hong ngai ta di maw. In chin, kim leh kiang te leh hoih deuh a cooperate ngai di. In huchia kha i pha chu pha thei, counselling a pha thei tham. Ahihziak a kha i, with the help of medication in chi hiam a, medication i hih a leh kha i bang a, rational thinking te i hong kik baih chih di hia. In huai in hon panpih in chin, huai zoh chiang a kha, huai toh kiton a counselling i hih leh kha effective pen maw. Huai hi'n chin, huai ban a i, severe stage a hong tun chiang ua chu counselling a pat kha hong haksa ta di. A ziak kha amau a kha manpha kisakna tengteng bei ta. Hin utna leh nei nawnlou, panlak utna leh nei nawnlou maw. Counselling hoh leh ut nawnlou ei ve hiai stage a kha. In chin, huaiziak a kha, hiai stage a a om ngeingei ua leh, hichibang a counselling leh ut nawnlou, bangmah kuamah toh leh kimu ut nawnlou, dam leh ut nawnlou maw, dam khiak leh amau a dia a phattuamna di khat leh thei nawnlou, hichibang stage a om chiang kha kintak a psychiatry a tonpih di maw. Psychiatrist te hoihtak a etkol sak dingin medication kha khat khong hihsak dingin, huai zoh chiang a rational thinking uh i chi hiam a, thil a ngaihtuahna te uh a hong chiangkuang chiang a kha counselling a tonpih di maw. Hiai depression, anxiety te kha a damdawi hoih penpen kha counselling ei ve. Ahihziak a i dena ka chih mah bang a severe case a a om uleh maw, anxiety dena symptoms tuamtuam i gen te maw, mak deuhdeuh te kha. Huaite bang leh kha i medication a i paipih ngai maw. In chin, hiai panic attack i chihte loi, phobia i chihte loi bang leh, counselling a pawng phat mawk lou. In chin, huaiziak a kha medication poimoh maw. Medication poimoh in chin, psychiatrist a tonpih dingin, medication hih kawmkawm a kha counselling paipih di. 50-50 chih di hinteh, medication leh a lungsim uh, a khuak lam uh chi ni, a ngaihtuahna lam uh, a khuak lam uh, hiai a chemical functioning te kha hon bawl dik ei chu. Dena hi damdawi, dena heutupa Benson in a gen mah bang a kha, i khuak lam kha nasatak a hon sukha hi chiang a kha maw. Huaiziak a kha, huai lam te kha i bawl dik phot ngai. Huai lam i hon bawl dik chiang a kha amau rational thinking i chi hiam a ngaihtuahna chim tak kha hon nei thei thak nawn uh maw. Huai chiang a kha counselling hih ngai. Bang a, a symptoms te hong om nawnlouhna dia maw. A dam taktakna dia kha counselling kha poimoh maw. Huai dan ahi a, huaiziakin kha hiai medication toh counselling kha a paikhawm kha i dam taktakna dia poimoh. Khat chauh leh hi thei tuanlou, a ziak kha damdawi i chih kha depend, bang a zong sat theih maw. I addictive hi kei leh uleh psychological dependency om thei ei chu. Lungsim a, hiai ka nek kei leh chu damlou di ka hi, ahihkeileh hiai ka nek kei leh chu nuamlou chih dan deuh maw, i lungsim in hon zou lou tel ei chiang a. Huaiziak a psychological dependence om thei in chin, huaiziak a damdawi chauh a kingak pen leh kha hoih bukim lou. Counselling poimoh petmah. Ahihziak a counselling chauh a i pai dek chiang a kha, hiai a chemical lam diklou te om chiang a kha hong haksa zel maw. Huaiziak a kha a nih a paikhawm ngai. Huai dan ahi a. Kon dawng kha hia. Ni, chiang khop mai a. I tomkim tak a khatvei hong gen chiang thak leng. Hiai a clinical case i chihte chu depression dia leh a sang tawpte ana hi ta ua, dena tampi heutunu'n example hong gen a, lauthawngna nei den, ahihkeileh naksam dek chih khong, ahihkeileh dena kentei thei dia, a huaite dinmun khong i om chiang kha counselling poimoh gawp kihi ta hi chih kiphawk kawmin counsellor te zot dan kha mipite'n thei leng uthuai sa a. Huai teng ban a, i depression, i kingaihsiatna a sang luat chiang kha damdawi, doctor te toh pangkhawm a, counsellor te toh pangkhawm a kha kikep ngai ahihdan leh a hon gen chiang petmah ka sa, kipahhuai ka sa, i tun paitou nawn dei program uh. Bangchik hun chet a hiai damdawi kitasam ua, ahihkeileh damdawi, dena leh chu nong gen a, a damdawi in bangtan hun la na sepna dia. Hiai damdawi nek dan kha theihsiam poimoh petmah nawn in chin maw. A ziak kha, dena drug addiction i gen mah bang a abuse khak theih maw. In chin ahihkeileh, bang a a phatuam lou di tan a khawl mawk khak theih maw. Huaiziak a kha, damdawi nek kha, a tangpi in doctor in kha a prescribe chiangin kha, kha khat a di kha gelh masa i ve. Kha khat a di gelh masa in chin hiai pen a effective leh effective lou. Hiai dose a a hoih tung zou hia, hiai sang a dose sang zaw poimoh hia, chih kha, kha khat sung a hon en khe masa maw. Huaiziak a kha, khenkhat a severe lou lou te chu, kha khat a va ki etsak ua, kha khat hon nek chiang kha hong dam uh ei ve. Hong dam un chin, a huchih chiang a kha dam kisa un chin chia khawl mawk uh maw. Huai pen kha ana hoih lou. Ka chihna san chu, hiai lungsim lam damdawi pen kha paracetamol nek a nek theih mawk lou. A ziak chu, lungsim toh kisai, i khuak functioning toh kisai, i ngaihtuahna toh kisai ahih chiang a kha, huai ban a, hichibang a mentally damlou a i om di pen kha zan khat thu a kipan hi mawk lou ei ve. Huai pen kha i theihsiam ngai maw. Zan khat thu a kipan hi mawk lou, khente bang chu huai a neu a pian ua kipan a, awl awl a hong kikhol tou ana hi maw. Huaiziak a kha a dam di uh kha leh awl awl a dam uh ngai. Huai hi'n chin huaiziak a kha hiai pen kha kinu a dam theih mawk lou maw. In chin huaiziak a kha a damdawi nek bang leh doctor in kha khat hon ne in a chih pen a, i tawp mawk leh kha huai pen kha hoih bukim, hoih zou lou maw. Huaiziak a kha a damna dia kha tu nidang in chu at least 6 months, kha 6 bek nek di kichi in chin. Hileh tulai a doctor ten kha kum 1 bek nek di chi maw. A diak a severe depression i hi a leh maw. In chin huaiziak a kha hiai damdawi nek chiang a kha pawng tawp lou di. Doctor advice dan kha hoihtak a et theih di, huai et ngai ahi. Huai chiang a kha dena ka chih mah bang a tulai da, a khenten chu hiai addictive thei kha ahi lauhuai hi chia ne utlou pawl om. Huai pen tulai a chu psychiatry medicine te leh kha bang a doctor ten hoihtak a a bawl uh ahih ziak a kha, bang a damdawi bawl ten chi ni, lauthawng huai lou, addictive lou nidang toh te a maw. Ahih ziak a kha dena ka gen mah bang a psychological dependency om chu om thei maw. Huaiziak a kha pilvang tak a nek ngai. In doctor hon gen lou, doctor hon advice lou a kha pawng nek chu hoih lou maw. Huaiziak a kha, huai i nek sung na na kha, check up neih gige di, regular check up pai gige di. A ziak kha a dose i poimoh kha kikhing zel ei chu. Kha khat, kha nih, kha thum tan a dose kibang kine a zoh chiang a, a hoih a leh kha a dose a niam zaw in khe thei uh. A khente hoih lam manoh lou ahih a leh a dose sansak ngai maw. Huaiziak a kha, i regular check up kha poi a poimoh. I dam taktak na dia maw. Huai hi'n chin. Huailou dena gen di ka chih. Hiai psychosis toh kisai a gen di ka chih kha, ka gen khak lou om. Non dong thak nawn na di ka chih ziak a ka na gen. Kon gen kim lou om in chin. Hiai medication toh kisai toh kizawi tawn thou a maw. Huaiziak in kon gen suk dia. Hiai psychosis i chih pen kha, mihai kichi top mai in chin, a hai chu ahi peuhmah mai ua, a ziak chu, damlouh lam uh leh theilou ahih chiang ua maw. Huai hi'n chin, huai pen kha, a chi tuamtuam ana om nawn in chin, hiai pen kha, hun tampi a kha, dawimat kaumat chia kitheikhial kha nak in chin maw. Dena pastor pan hon gen chiang mahmah kipahhuai ka sa lua a. Schizophrenia kichi om in chin, huai schizophrenia kichi sung a leh kha, hiai, a tuamtuam om lai voi. Delusional kichi om in chin, huai chiang a disorganized thinking kichi om in chin, hallucination kichi om in chin. A dang leh tam om, tuni in i gen seng kei dia, leh tangpi teng kha, delusion lak a leh, delusion of persecution kichi om in chin. Huai omdan tak chu, min thah sawm a ngaihtuah maw, police te bangin delh delh uai kei leh, mi inn kim inn kiang a, min thah sawm a ngak uh ahi chih bang maw. Huchi bang kha, gingta mawk uh. In chin a kim a kiang a teng bang leh, gingta sak zou phial uh chih khop a kha, a gintakna uh lian maw. Huchi khong a om in huchi lou, delusion of grandeur kichi in chin. Mi thu a thupi dan a kingaihtuah mawk. kei khovel a mi thupi pen ka hi chi maw. Kei thuthu a thil teng pai ahi chi khong. Huchi khong a kha, ahihkeileh sum hau, hau beng a sum tampi nei ahihdan khong, gen gen mawk chi khong maw. Huchi lou a kha paranoia kichi om in chin, mi muangmoh, mi muangmoh ek mawk, ki ma kiang a te kihou zek leh uh kei hon gen sia hi chih dan deuh a maw. Chia kha, bang a mi muangmoh, mi khenkhat te bang chu, a innkuan te mahmah bang leh kha, hiaite a fake ahi, a duplicate ahi, a chih peuh bang om sak maw. Huchi dan deuh khong a hong pau chiang ua kha, explanation di omlou ahih chiang a, mi tampi te'n kha hiai chu dawi in a control ahi chih dan a maw, kingaihtuah kha sek in chin, hilele den a pastor pan hon gen chiang a, dawimat toh hichibang a omte kha kibang lou ahi. Dawimat te'n kha pastor te thu mang uh ahi chih khong maw. A difference hon gen a chiang ka sa mahmah, kipahhuai ka sa. Huai chiang in a, disorganized thinking, a kizom lou lou a thu gen maw, thil khat gen, thil dang khat gen zel chih khong, a huchi kei leh. Huailou, a common mahmah, hallucination kichi. Min houpih a za. Huai bang leh chi tuamtuam om lai maw. Khenkhat te kha mi khat chauh in houpih in. A khenkhat te'n command pia uh, nang hichan a om ngai hi, hichi na hi chih khong a, command khong pe ziahziah uh maw. Accuse ziahziah chih khong. Ahihkeileh mi tampi kihou un chin, huai a kihouna pen uh aman va za chih khong maw. Huchiin a chi tuamtuam om in chin, explain di hak a haksa. Huaite kha bang a theihkhelh baih a baih lam dawimat toh maw. Ahihziak a hiai pen kha hoihtak a study bawl leng kha, bang a, counselor te bang in leh, bang a hiai lam a specific takin va zil kei leh uh leh counselor teng in chu hiai lam te leh a theihna uh om vek thou di, train ahihna uh leh maw. Huaiziak a amau bang leh va rule out sak theih maw. Ka sanggam, ka naute hichibang in a om a, bang lam pang ahi di maw. Chih khong a kha, panpihna va nget theih ahi. Huai chiang in hiai psychosis te'n kha damdawi a nek det uh ngai sim ei ve a dam sung uh maw. Huai kha khenkhat te'n kingaisia un chin hiai a dam thei taktak leh hilou. Damdawi piakpiak sum heksak chih dan deuh ngaihdan khenkhat om in chin maw. Ahihziak a damdawi ne leh ne lou kha kikhe mahmah in chin. Huaiziak a kha, bang a diabetes khong i neih chiang a leh damdawi kine den ei ve leh maw. Huai dan a kha ngaihtuah a, bang a damdawi tang khat nek a, normal tak a i om theih leh manpha hilou hiam, chih lam pang a kha ngaihtuah a maw. Medication a kha, bang a, lin lou a, hoihtak a kiatkol uh poimoh ka sa. Hiai heutunu nong gente a tamzaw in i na thei khol kei di ua. Ahihkeileh khenkhat te'n chu i na tuah, ei mahmah tuah khenkhat leh om kha maithei, ahihkeileh i innkuante, i lawm leh vualte thil tuah leh i na theih guk khong leh om maithei a. Ka gen nop ahihleh, i thil tuah bangbang, i haksatna bangbang a hon na panpihtu ding om ahi chih kha guarantee theih mahmah. I haksatnate ana study ua, amau a solution panpih ding dan leh ana zil ua hi chih kha, a chiang mahmah tua i ngaihkhiatna ua pat. Tua clinical case toh kisai, hiai tan i gen di ua, tua ban in marriage couple counseling, nupa kikal, nupa toh kisai, i sunzom dia question tamlou om a, a masapen a bangziak a nupa kituahlouhna piang nak a chih nong gensak thei diam? Nupa kal gen di ahih chiangin kha sensitive mahmah mai a. Nupa kal buai lou, ahihkeileh buaina tuak lou leh ki om khol lou nupa kheuh peuhpeuh maw. Ki om khol lou ahi a, a ziak di leng a tam mahmah a, gen seng di leh hi kei a, huai chiangin a, gen leng leh tam ka gen zou kei dia, bang a, a tangpi te kha gen dah mai vet dia maw. I thei vek a chi ni. A kuakua in a i muh vek, i tot khak vek ahi a, huaiziakin hiai a tangpi, nupa kal tangpi buaina te kha ka hon gen dah vet dia. Huchilou, poimoh na sak diak maw. I na ngaihtuah khak louh lah a cause lianpen ana hi maw. A root cause lianpen ana hi gige a ka theih kha, lauthawngna maw, lauhna i chi hiam a, insecurity chi maw, lungmuan louhna. Hi lungmuan louhna, khamuan louhna, mahni a khamuan louhna, ahihkeileh chin zou kisak louhna, hoih zou kisak louhna chihte, ahihkeileh midangte'n hon hichi kha di, hon huchi kha di uh, hon simmoh kha di uh, chih lauhna chi kha ei a om lian lua maw. A diakin a mou thak, mi khat hong mou thak chiang a kha, bang a va pawng lauh hi kei leh leh a lauhthawng tampi om ve leh. Ka lutnate bangchi mi ahi di ua aw, ana welcome di ua aw, ka tekpinu a siam di aw maw. A hon na huat bawl di aw, ahihkeileh huai tengteng thakhat a va ngaihtuah vek hi kei leh leh omdan a kipan a kha, a hong piang thei om ve leh maw. Huchidan deuh kha om, huai kikamsa kha mou leh hong lut. I lutnate leh, ka mounu a siam di aw, a hoih di aw, a hon simmoh di aw, a hong kiliansak lou di aw, ahihkeileh a hon bawl hoih di aw chih vel khawng maw. Piangthak taktak ahi di aw chih vel khawng hichia lauhthawngna ana kikamsa ki om ve kei ve. Huai hi'n chin, huaiziak a kha i hong omkhawm chiang a background kibang louhna nana chu i ngaihdan hong kikalh ta maw. Hong kikalh ta in chin a huchih chiang a kha i lauhthawngna a omsa pen kha hon kisukkhak chet chiang a kha i chia a spark bangchi gen dia, hong om ta maw. Ka lauhthawng mah hichi ta ve chih khawng maw. Ahihkeileh bang a hiai pasalte a di mah bang a leh kha haksatna mahmah di khat kha, a zi a va gup luat di la, zigum hong suak di maw. A nu leh pa lamte a va gup luat di la, a zi'n kei non gum kei chih hong, huai kal bang a leng pasal tampi'n a mohpuakna uh kha zou zou lou maw. In chin, huai pen kha va pawngmoh sak theih leh hilou maw. In huaiziak a kha, hichi kal neuhneuh a kha, innsung toh kisai a kha, bang a problem, buaina hong kipan neuhneuh, hong kipan neuhneuh in, a tunglai a chu bangtan hiam a doh zoh theihna chih di hia, theihsiam theihna kinei tou in, a hichi ahi ve, khachi ahi ve chi. Hilele a hong tam, a hong sawt sim chiang a kha, bang a, nupate kikal bang a leng, bang a kitheihsiam zoh nawnlouhna maw. Hong tung in, huai insecurity pen kha hong lian hiaihiai in, huai in kha, bangchi gen dia emotionally a leh hon khen hiaihiai maw. Huai kha a bang a root cause thupi mahmah pen. La in a phawk khol lou uh, la ana om maw. Huai dan in ka mu. Ken leh dik pen din ka hisap mai a. Gam khat toh gam khat bang leh bangziak a kibuai lou pi a. Army khong loh tampipi kipia ahihkeileh India mahmah bang leh i poimoh lou pi nuclear zatna di om chet lou pi khong leh kibuai pi ahi a, bangziak hiam i chih leh i sunga lungmuang louhna pen lungmuan sak sawm ziak ahi peuhmah. Tua hon gen toh relevant ka sa. I mou thak a va hoh ahihkeileh zi nei thak i sunga lungmuan louhna tampi ana omsate pen, bangchi hiam hut chiang a, kisukhak chiang a, i na ngaihtuahsa pen dik mah e chia, self prophecy fulfilling dan deuh a om khak thei ahi a, hoih ka sa a, chih leh himhim in, a himhim in ginom louhna chih khong bangziak a kipan deuh ahi di leh. Nu leh pa ginom louhna maw, nu leh pa kal a ginom louhna chih chu midang va lunggulhsan chihte maw. Huaite kha a kithang mahmah kha chi mai ding a. I gam, i changkang dungzui in a, midangte, changkang zawte omdan i copy ziak leh hi kha maithei maw. Huaiziak a ka na hisap dan in a, ahihkeileh kei chauh hisapna leh hilou in a, mi pil hiai lam suite maw. Huai lamte muhkhiak dan a kha bang a hiai i kingaih lai a, bangchi gen dia hichia phur taka, kithalawp taka, bangchi gen dia i nupa kal a chemistry hoih tak om maw chi mai ni, ki-itna guizam chi ni, huchidan a om pen kha, dena i gen innsung buaina kituahlouhna nupate mahmah, innsungte thutuam hitaleh, a nupate mahmah ngaihdan kibatlouhna khong maw, bangbang hiam ten kha hichia hon tuam, hon tuam in chin. A huchih chiang a kha huai a, i ki-itnate, bang a, nidang a i kingaih lai a i kitheihsiamte kha, huai i buainate'n hon pumtuam ta maw. A hon pumtuam chiang a kha, itna kha hong kilang zou talou. Hong kilang zou talou in, hehna thangpaihna, den a i chih lauhna, insecurity te'n hon pumtuam ta maw. Huchi khong a i om chiang a kha i nupa kal kha ki-enjoy thei nawnlou. Nuam i sak di bang a kinuam kisa thei nawnlou maw. In, a huchi chiang a kha numeite chu, chi leng numei tampi leh ahi thou na dia hi lele, a tangpi in numeite'n a kithuak zou zaw deuh in ka thei a, a tangpi a tin maw. Pasalte kha thuak lah deuh ei ve, hichi dan deuh emotional fear chi hiam a, emotional taka kha challenge a om chiang ua kha thuak haksa sa ei ve. Huai a kipan a kha, mi taimang utna, chi mai ni, kihepkhiat utna maw. Ahihkeileh, nidang a, a zi, a kingaih lai ua nuamsak a sa, fel a fel a sak pen kha, tua personal problem tuamtuamte ziak a, hihbuai a om in, a itna leh langsak zou nawnlou a om pen, kiang a om kha nuam hon sa nawn talou maw. In numei case a leh hi thou ding, numei khenkhat leh hi thou, pasalte kha, amau lamet bang a om a sak louh chiang ua, a itna uh a latsak zoh louh chiang ua, a hehnemtu di zong uh maw. In, midang khenkhat in hehnepna, kamsiamna, bang a, phatna khong a va piak chiang a, ana lungleng kha uh maw. Ana lungleng kha un pasalte leh huchi mah bawk a kha, a kiang a, a zi a it, nidang a a it mahmah hi mahlele tua kha excitement bangmah nei nawn talou. A huchi chiang a kha, huai a kipan a kha, nopsakna di hon zong uh maw. Excitement tuamtuam hon zong un chin. Huai a kha, bang a tulai bang chu, va kimuh sese ngailou. Phone tungtawn nuam lou tel ahih chiang a maw. Phone a a lem kimu un chin na mel hoih lua, na hoih lua, na ngaihhuai lua. Bang a chih khong, comment tuamtuam positive deuhdeuh khong kikhak chiang a kha lungsim a, ana kituhtuh, ana kituhtuh ahih chiang a, hiai a, i kiang a om nu hiam, i kiang a om pa hiam, toh kinana lai maw. I theisiam lou taka i om lai a, huai a khat te'n lungmuanhuai taka bangchi gen dia khamuanna thu khong hon gen ua, hon phat, hiai a i kiang a om te'n kha i chitlouhna ngen hon gen uh. Huai a a gal a om te'n kha i hoihna ngen hon gen uh maw. A huchi chiang a chu i lungsim hon zou mahmah ve maw le. Huai hi'n chin huai ziak a kha nupa kal, bang a a tup pipi nu zaw hi khol ken teh maw. Ka zi ka ning midang ka va ngai di chia kisa leh khol lou maithei uh ve. Ahihkeileh ka pasal ka ning midang ka ngai di chia kisa hi khol lou maithei uh hi lele. Huchi dan deuh a, a hong om om chiang a kha theihlouh kal a kha saupi ana tung man uh maw. Huai dan khong hi deuh in ka thei. Oh. Tuailai te a di bang a leh theih tuak ka sa, zi nei nailou kei dan deuh te a ding bang in leh, maban thil ahi a, ban a nupa te a ding bang a leh theih tuak ahi a, kipahhuai ka sa, a chih leh, nupa kal a chu a ki-it a kiteng uh hi ven. A kituah louh chia chu kituah sawm teitei ding uh chih chu hisapna khat ka nei a. Hi lele a kum a sim bang om khawm ta uh, kituak thei tuanlou, huai dinmun in a om chiangin a kikhen uh, a hoih mai diam, a kikhen ding mah uh diam. Nupa i hih nung chiang a kha i theih masak di khat kha, khenkhatte zaw ki-it taka kiteng leh om kha un teh, khenkhatte it khollou a kiteng leh om kha un teh maw. Arranged marriage a kiteng leh om kha un teh. Ahihziak a kitenna peuhpeuh kha, Pathian lemgel hi'n chin maw. Pathian, kitenna kha Pathian in a bawlkhiat hi'n chin. Huaiziak a mihing numei leh pasal a hong kiten chiang ua kha Pathian in pumkhat na hi uh chi ve. Huai hi'n chin huaiziak a kha pumkhat i hih nung chu bangchi in i kikhen thei mawk dia. Hilou maw maw. Kikhen sawm dek teitei leng chu kisat phel ngai di chu. Kisat phel i chih chiang a chu si leh nai banglou teng pawt di chihna maw. Liamna om di chihna hi ve. Huaiziak a kha tuna chu i mawl taka i ngaihtuahna chu nang leh kei kiteng hita leng nang mihing khat kei leh mihing khat. Huai a i kikhen leh bang taksa liamna bangmah om sam a va chih theih ei ve. Ahihziak a kha Pathian in pumkhat na hi uh hon chi'n chin huai kha emotionally maw. Emotionally lungsim taka chih di hiam, bangchi gen dia, i spiritual taka i chi hiam a, i lungtang taka maw, pumkhat kihi ta Pathian ngaihtuahna ah. Huai banah, Pathian ngaihtuahna chauh hilou, ei leh nupa i hih chiang a kha, i bangchi gen dia, i connection om ei ve. Connection chih di hiai chia, i kizopna thupi tak om ta, emotionally ah maw, physically ah leh kizopna thupi tak om ta. In chin hiai nupa i kipawlna bang leng, i huai in kha, i pumkhat hihna nam kipei ve. A ziak kha, mihing kha, en i et vengveng leh nupa banga ana kipawl khate kha, bangchikmah kimanghilh theilou ve. Huai hi'n chin huai ziak a kha, hiai nupa kipawlna pen in kha sa pumkhat hihna hon suaksak in chin. Huai ziak a kha, huai kia hilou a, emotionally a leh bonded together maw, chiak, kizopna hon kinei in chin. Huai ziak a, nupa kia kituak lou i chihte leh a hong kihen hial chiang ua na sa pen mah uh ve. Na sa mahmah uh ve. Huai hi'n chin huai ziak a kha, a hun lai takin chu, oh, ka pasal gilou toh ka kikhen ta, relief, bangtan hiam om kha maithei in teh, hilele a khonung a lunglenna e maw, hazatna e, pasal bangin zi thak nei leh hazatna, lunglenna maw, a numei bangin midang nei leh a pasal in chih khong, ahihkeileh kum tawn a kha hiai minu pasal hi den di, hiai mipa pasal hi den di maw, huai mi hon theih a leh hong hi den di, hiai minu tun pasal thak hon nei a, a pasal lui huai hilou maw, maw, hiai mipa a zi huai a om ei ve chih khong maw, huchi khong hong hi, huaite thu tuam hita leh, emotionally a kha, i banga natna lian lou mahmah maw, huai ziak a kha, kikhen kha a solution hilou ahi, chi ut ka hi ken chu. Huai ziak a kikhen lou di. Okay. Kikhen lou mah pi bawl pen leng chih dan ahi. A chih leh a ban ah i pai dia, a zou dek kuan hi ta, marriage counseling toh kisai pen. Bang ziak a nupa kikhen hoihlou ahia, dan a leh hon gen kha khin phial a, hilele a gen nop thak a om beh leh hong gen beh zek lai leh. Hi physical, emotional pain om ban a kha, i ta leh nau bang a om diakdiak leh maw, i nasatak a affect kha hi chih kha, i ka gen ut a. A ziak kha, i a tangpi a kha, i ken, i mi innkuan khat ka theih khak bang, i a kem di hoih lua, ka pasal thulim lou hi chia ka paisan mai di, aman leh thuak lah mahmah hita ahih ziak chu him ahi ngei ding a. Paisan in, a tate kem di zaw hoih tak om maw. Ahih ziak a kha emotionally a kha huai a tate kha chidam lou uh ve. Chidam lou un chin, bangchi tukin lehkha siam in a professional line a lohching le uh leh kha, i amau a, i banga thawmhauna tagah kisakna lungsim om veve maw. In chin, banga amau leh innkuan hon bawl di uh hong hi maw. Innkuan a bawl chiang ua kha, huai tanpha leh affect kha, a tate uh tanpha leh affect kha lai. Huai ziak a kha, i nupa kikhen i chih kha, i banga nep lak hetlou dia na hi dan ahi. Huai ziak a kha, i bawl theih tan a kha, bawl sawm di. Ka gen beh ut khat chu, i banga na zi pen kha nang a hita. Na pasal pen kha nang a hita maw. Huai ziak a kha, midang in a hon tuh sawm ngeingei a leh kha, i banga numei tampi te'n a kihih sek kha bang ahia chi a leh, i midang, i pasal bang midang toh kingai dan a i theih a leh kha, i pasal kha kihehsan, kihansan in chin chia, kitawng in chin chia, bangchi chi hiam a hoihlouhna teng kigen in chin, a va ngaihte uh bang va kihua in, banga huchi khong a va ki om kha thei maw. Hilele, i hoihtak a i ngaihtuah thak a leh kha, i bang ziak a ka pasal in midang, ahihkeileh bang ziak a ka zi in midang lunggulh zaw a kei sang a chih maw. Huai pen kha ngaihtuah thak leng a kha, i banga, huchi ahia leh, kei a, hiai ka pasal hiam ka zi hiam midang in hon tuh di pen kha kei a ahih chiang a ka protect ngai, ka ven ngai. Kei lam a ka koih, banga, ka kepbit ngai ahi maw. Hiai pen kha, hiai a kisiat ngeingei leh kei kisia hi mai maw. Huai ziak a kha, hiai pen kha theihtawp suah a, huai a, i heh a, i tot a, i va kisualpih sang a kha, case khong i va bulhkhum sang a kha, ei lam ah bangchin ka zou thei dia chia pan nasatak a lak di. Huai kha vualzohna hi zaw, a solution hi zaw maw. Chidamna leh hi zaw. Huai dan ahi. Chih leh huai, bangchi hileh nupa kituak a chidam thei ding bangchi dan a pan lak a hoih dia leh step. Panlak di dan chu tampi om dia, dena ka chih mah bangin a, pastor te, kuate, counselor te, tampi gen di a om dia, maw point tampi gen di a om dia, huai teng leh a phatuam kha dia, hilele, dena ka chih mah bang a, a root, bang a, a pi pen, a tongnung pen, i khoih khak kei a leh kha, tom chichik dah in chin maw. Huaiziak a kha, a dangte kon gen kei dia, a theilou non sa kha dia a thei ka hi. A thei, gen lou di hilele a poimoh penpen kha hun i neih louh ziakin hiai pen chauh kon focus di aw. A masa penpen a, i kituahna dia i hihna di kha, dena ka gen mah bang a kha, ka zi hiam, ka pasal hiam kha, kei a hi'n chin, ka taksa pum hi'n chin. Tuna ka khut bang a kisat kha leng liam ta leh maw. A hiai khut, ninhuai chin ka sat tan in ka pai diam. Pai lou di kei chu. Huaiziak a kha, ka zi hiam ka pasal hiam a hoih kei a leh chu bangchin ka hoihsak thei dia chia panpih di. Maw, panlak a la di in, huaina dia kha i bang a a thuguk kisel guk khat hiai om hi ve aw. Huai a i panpihna dia kha, mi tampi, zi tampi ten leh thumna toh, bang toh thil bangkim tampi a pang thei uh maw. In chin huaite leh phatuam. Huai sang a phatuam zaw khat kha, i zi hiam i pasal hiam in a, bang a hon it nawnlou, hon ngai nawnlou, midang hon lunggulhsan bang ahih tak a leh kha, pan i lak di dan khat kha hiai om in chin, huai bang a i chih a leh kha, nidang a, ana hon it sa, maw ka pasal in, I was attracted to him before. Maw, itna i chih kha attraction a hong kipan ei ve. Attraction i chih chiang a kha, en i theih dan a kha, attraction i chih chiang a ki-etlahna chih hia, mit hipna i chih hia, maw. Hi'n chin, huai gen chiang a kha physical chauh, i taksa pum chauh kingaihtuah kha sek ei ve. Hilele huai pen chauh ana hi ta lou maw. Taksa etlahna kha chu om mah e maw. Hilele huai pen, huai sang a kha, emotional i chih a lungsim lam a, ki-etlahna chih di hiam a nuamsakna, huai pen ei chu hon kantuah penpen kha maw. Huaiziak a kha, hiai physical appearance chih di hiam, a polam a, i taksa polam ki-etlahna pen leh poimoh mah e, a ziak chu i muh masak ahih chiang a. Pasal in numei et chiang a, etlahna nei in chin, huai nu chu, zi din kihel leh bang a chi di aw chi, a va hel taktak chiang ua, hoih lele, hiai ngaihhuai kei chi om thei ve leh maw. Huai hi'n chin, huaiziak a kha, huai stage kha, stage i chih hiam a mun li om in chin, huai kha physical taksa lam attraction om in chin, attractive i chih hiam a, a zoh emotional lungsim lam a maw, a zoh intellectual pilna lam a chih di hiam maw, huai zoh chia spiritual kha lam a, huai teng thum a kha, bang a attraction om ei ve. Huai teng a kha, huai teng i fulfill ngeingei a leh chu, bang a, i pasal a di hiam, i zi hiam a ding a kha, nang kan omlou, kei kan omlou, hong hi ta maw. Huaiziak a kha, i pasal hiam, i zi hiam khahsuah di dinmun a i om ngeingei a leh kha, ei kha ki-et thak dingin, bangchin ka hip lut thak thei dia maw. Bangchin a ka relationship ka bawl thak thei dia chi dingin, huai a kha taksa lam a leng hoih deuh a, i kum dungzui a, tun kei bang kum 40 lam hi ta. In kum 20 lam dan in kisak sawm leng thil hi theilou ei chu maw leh. Nik sing khong va teng sasal in a, va om sasal mawk leng kha, ka pasal a dia attractive lou tuan khol hetlou di kei ve. Hilele, ka kum toh kidungzui a maw. Ka kichei siam a maw. Bang a, hoih taka, siangthou taka, bang a nalh taka om theih thou veve ve. Huchiin a ka om a leh kha, ka pasal a dia mit hipna khat hong hi ding. Huchilou a, intellectually a, ka pasal lunglutna bang a. Maw, ka pasal in nuam a sak lam bang a. Ahihkeileh hichi lampang ka genpih chiangin ka pasal in nuam a sa. Maw, ahihkeileh ka zi in nuam a sa. Maw, huaite kha, theihsiam dingin, huaite kha tam thei lam hih dingin. Huai chia emotionally a leng, ka pasal, bang a, hiai thute hichi dan a ka gen chiangin, ka phat chiangin maw, ka encourage chiangin a, a thanuam chih vel khong, bang a, a kipahlam bawlsak maw. Huchi khong a ka om chiang a kha, ka pasal in nuamsa hi chih lampang kha focus leng. Huai a kha awl a hong dik thei di maw. Huai chiang a kha, hiai midang va ngaih i chihte kha, bangchi gen dia, ki-itna chih di hia, hiai chemistry chih dan deuh khat. Midang a, a itna uh va piak khak chiang ua kha, lak kik haksa hi ve maw le, numei hi'n pasal hita leh. Lak kik haksa hi ve. Hilele huai pen kha hong bei veve di, bangchi hiam chiang a hong bei veve di. Huai hi'n chin huaiziak a kha ana anxious luat lou a maw, ana lunggim, i lunggim chiang a kha i om di dan tak a ki om theilou hi ve. Huai hi'n chin huaiziak a kha huai a stage pen kha, bang a amah paipai a paisak dingin, huai a, bang a ei hoihtakin a, a zi hiam a pasal pen hiam hoihtakin ana om leng kha, hong kik hun om veve di hi chih kha, mi muan ngamna, bang a, thil tel sui mite'n ana sui khiat uh ahi a maw. Huaiziakin en leh, bang a, taksa lam hoihtak a ki enkai, lungsim chidam tak a ana om di chihna hi peuhmah ei ve. Hazatna hiam, hehna thangpaihna hiam a ana pum dim lou di maw. Ei leh ana ki enkai di, ana ki hihdam dingin, huai chiang a khalam mahmah a leng, bang a, khalam tak a Pathian toh kizopna hoihtak nei a, value hoihtak maintain a maw. Hoihtak a hat tak a ana om ding. Huai pen in kha, ei kha hon suhat di ve. Khalam tak a maw. Emotion hon suhat di, huai in kha chidamna, taksa lam tak a leh chidamna hon pe thei maw. Huai in chin, etsakna dingin, i pasal, huchia i om a, i pasal hiam, i zi hiam, i zohzoh tuan kei a leh chu, thu tuam ahi dia maw. I zoh kei a leh leh ei pen kha a sesa ki om lou di maw. Ei pen kha kiding tang veve di. Huai hi'n chin ahihziak, huai dan ahi a, huchi dan a om nana te chu bang a a kigawm kik lou kha vang mahmah di maw. Huai chia nupa kal a, khenkhat a gilou himhim, mi vuavua, violently maw, zite hiam, vuavua satsat chihte khong omte bel omkhawm a lem tang kei leh, omkhawm lou phot leng poilou, i relationship maw, separation, not divorce. Hi, not divorce, separation, bang a counseling hoihtak pai kawm a maw, huchia kha ki etkai tou dingin, huai pen kha lungsim bang a sawt a lak a leh leh, bang a, hiai zaw sawt lou ta kikhen di chih lamte kha hih pahpah lou di maw. In chin, huai ban a, hon ente lak a ka gen ut khat ahi a leh, hichi dan deuh i ta leh naute bang hong om kha thei maw, i tanau lainate, i it mahmahte bang hong om kha thei, huchih hun chiang a kha bang a hiai kikhenna vai sat pahpah te kha maw, huaite kha hih kei in chance pe lai leng maw. Huai pen kha hoih mahmah din ka gingta. Hiai a chance piak chiang a hih di poimoh om ngei din ka gingta, huai leh nong gen vang lak diam. Hichia, a kikhen divorce hi chih toh separation kibang chet lou ahi a, entute theih dia. Huai separation a om hun lai a bang khong step ahi uh a poimoh a. Hiai hun sung a kha a numei hi'n a pasal hita leh, counseling pai thei le uh maw. Counseling kha a pai teitei ding un, huai chiangin a kim leh kiang support leh poimoh petmah. Kim leh kiang te'n kha, nu leh pa te'n kha, a dik chet a kha, i tate ki it lou te lai chiang etsak dingin numei lam bang hon gen ta leng maw. Numei bang kha, a nu leh pa te'n duat tak a na kep uh, a pasal in deihdan tawk a ana vua chih bang chu, nak hehhuai lou te lai ve maw, nak thangpaihhuai lou te lai ve. Ahihziak a kha, huai kiheh lou tel in chin hiai ma mawngmawng toh kiteng nawn himhim, kosi ut na hih kei leh pai nawn ken chih dan deuh maw. I kikhen di hi mai chih kha baihlam mahmah di ve, nu leh pate a dia kha mohsak huai lou, ei hi leng leh amau dinmun a kichi lou tel di. Ahihziak a, a bigger point of view i et chiang a kha, hiai marriage pen kha safe ngai hi chih pen maw, priority a koih a, i nau pen kha hoihtaka lungsim chidam taka hoihtaka kep a maw. I bang a, i counseling poimoh ngai a leh counseling ding. In huai chiang a kha, nu leh pate i kim i kiang ten chu a hon it luat ziak ua kha, hon khen sawm di uh ahi ve. Huai kha theihsiam ngai. A ziak kha thuak dia hon phal lou ahih chiang ua maw. Huai hi'n chin, huai ziak a kha counselor te kiang a hoihtaka pai di. Counselor ten kha hoihtaka i nupa i om di dan i chih hiam a, ana hihkhelh uleh om kha maithei maw. Bang a panlak di dan chihte kha nounel taka na suipih ding un. Huai chia amah mah leng, i a pasal hi na numei hita leh emotionally, bang a, ana liam khin hita uh maw. Physically, emotionally, ana liam uh hita, huai pen kha i etkai di, damsak phot di maw. Huai a hong dam ta uh maw, muanhuai ta uh maw chih chiang a kha i kigawm khawm theih nawn maw. Huai dan. Ken leh, laibu, bu 30 val, relationship ahihkeileh marriage ka na sim kha. Hiai separation huta kha masapen a ka na sim khakte lak a khat chu ahihleh, i pasal pen, i zi pen va buaipih nailou, ei pen kha counselor kiang a va pai phot ding chih dan ahi a. Ei pen kha dam phot di, ei bangtan hiam a i dam zoh chiang a i pasal pen, i zi pen kha counselor te kiang a va tonpih a, ei nupa counseling va hih khawm ding chih dan ahi a. I hiai omlou a va kikhen top, kha khat, kal khat kal nih khawng kikhen chi zizen leng a divorce pen hi zolou a maw. Huchia om in bangmah la hih tuanlou, counselor te la naih tuanlou na om ua, na hon kigawm khawm chiang ua kha sawt daih tuanlou ahi a. Huaiziak a counselor te kha poimoh ahi chih kha i kizasak nuam thak a, i heutunu'n amah a thuktawpna dingin a, i koi a practice ahia, i bang va zot theih mah hia chihte hong taklang leh. I kei ka hih leh counseling course ka na zou a, counseling ka lunglutna lam ahihmanin a, i bang a a hon poimoh liaite ka na attend a, himahleh ka profession taktak tulaitak a ka buaipih ahih a leh, i school ka etkai ziakin a, full time in ka pe thei kei a maw. Huaiziakin a, i school kai tawp dak 3 nung chiangin a, i ka office ah counseling ka hih zel a, i huchibang lunglutna nei na om ua leh, i a hun kha appointment bawl masak a, huchia i hih theih zel ahi. Amah i Mualkoi a BSF gate kiang a va zot theih gige ding ahi, address leh kong gen dia. I fee khong na la kha hia? Fee ahihleh, chih mah bangin a professional taka counseling ka hih man louh ziakin a, fee structure hoihtak ka bawl kei a maw. Hilele, i bang a min a kipahna zahzah uh a hon piakte uh chu ka accept thou a. A hon pe theiloute leh phut luih tuanlou maw. Aw leh kipak lua. Heutunu tunga kipahthu i gen a, i nupate a ding bang, ahihkeileh depression sangtak neite a ding bangin a biktak a tua amah toh kihouna kha phattuam bik din ka gingta, a siamna, a theihna, a hun leh tha a hon seng, a hon piaknate tunga kipahthu a thakthakin ka gen ahi. Tua i ngaihkhiatna tantanin tampi mimal taka hamphatpih ngei din i kilamen a. Tuna, Counsellor Sangmuanching, MSc, Counselling Psychology, i amah heutunu a om a. Amah toh career counselling, youth toh relationship, hiai session, hiai hun pen a biktaka tuailai naupang school kai laite a dingin phattuam bik din ka lamen a, sepna zonna vai toh kisai ahihkeileh nungak tangval kikal a kia dingin leh poimoh din ka gingta. Huaiziak a mipite'n ana doh zou a, a tawp tan ngaikhe suak dingin a thakthakin ka hon chial ahi. A chih leh heutunu, nang a career counselling toh a dangte a kibatlouhna, a minin chu leh om khin a, i a dang a kibatlouhna nong gen thei diam? Kei zil pen toh midangte zil kibatlouhna maw? Kei a pen kha aptitude test nuai a om ahi a maw. Ka ka course zil pen ahihleh Jiva Career Education Training course ahi a. Huai nuai a kha amau kit tuamtuam hon pia un chin, more than 200 careers option hon pia un chin. Huai dungzui naupangte potential zong khiak di, naupangte interest zong khiak di ahi a. Midang tia leh chu om thou leh leh kou a kha extensive ahi a. Huai khit chiang a kha hiai psychometric testing te toh leh kibang khollou maw. Manual taka, hoih taka naupangte toh step by step a ki guide in chin. Ni khat, session khat a leh kizou manlou, session nih, session thum tan khong lut tou ahi a. Hoih taka, a vek a bul apan a, a tawp tan. Sepna kichi bang ahi a. Chi apan a, a sepna di mun tan uh kawkmuh thei. Chia hoih taka ki guide ahi. Huai kha ni bangzah sung khong, ahihkeileh dakkal bangzah khong na la zou zel a khatvei? A tangpi a kha, naupang 10 apan a nuai lam ahihleh session thum a lut a maw. 10 apan tung lam ahihleh, area of focus hon lian tai chiang a hun sawt lut zaw, a dakkal leh sau zaw. Aw le, kipahhuai le. A chih leh career i chih bang a, tomkim in nong gen thei diam? Job toh a kibatlouhna bang a chih khong leh, a thei ut din ka gingta mipite'n. Job i chih kha, i va nasep pen ahi a maw. I sepna mun a i va kuan a, na i va sep pen kha job ahi a. Huai a sepna hon musak thei, siamna, pilna i neih pen kha i career ahi a maw. I sepna mansuah leh, i job mansuah leh i career kha kimansuah tuanlou. Huaiziak a mi a tamzaw in kha career zong masa lou a, sepna zong masa kitam. Huai kha i bawlkhelhna uh khat maw. Sepna zong masa lou in a career bawl, i career bawl khin phot leh. One career can give you many jobs maw. Career khat in a sepna opportunity tampi hong pe thei ahi a. Career i neih kei leh, sepna i neih leh, huai i mansuah khak a leh, a bul apan a kipat thak ngai zel ahi a. Huaiziak a kha career toh job leh kibang lou ahi a, career kha tehkhinna in a, nurse bang zil ta leh maw. Nurse in chu private clinic a leh a sem thei dia, school a leh a sem thei dia, hospital a leh a sem thei dia. Hichi'n a, a sep theihna tuamtuam, sepna muh theihna toh, job a muh theihna tuamtuam om ahi a, huai kha nurse pen kha career ahi a maw. Huchilou a, school khat a kha teacher a va pang thei chu sepna va muh thei. Maw, sepna subject khat peuhpeuh va hilh a, school a teacher a va pang thei in chin, hilele huai sepna pan a i tawp chiang a kha a bei hi mai. Hilele, teacher a pang ut, educator a pang ut, lecturer a pang ut i hih leh, i career kha, hiai khit chiang a hiai bawl di. Maw, hiai khit chiang a hiai qualification nei di, hiai khit chiang a huai entrance bawl ding. Huchia career khat i neih khit sa leh chu, school koi peuh ah, college koi peuh ah, i ut leh apply thei. A chih leh career i chih kha, a career pen kha, bang a, a requirement teng va fulfill a, a skill toh thil i hih pen chihna ahi diam? Hi, hi. Huai zoh job i chih pen kha, bang a certificate khong bang leh va zou tuanlou, i poimoh kin ziak a i va kithalohte chihna dan deuh ahi diam? Hi, hi, dena ka gen dan a kha. Sepna pen, sepna hon musaktu pen kha, siamna pilnate kha career ahi a maw. Huai neilou leh sepna muh theih tham. Kipahhuai e. A chih leh career ei toh kituak ding bangchi'n i musuah thei dia? Nong kawk naupang a entu leh tampi om di hi ven. Na kawkmuh thei diam? Career counselling chih kha, ei lak a leh chin i nei zel, i nei sek thou ua maw. Hilele, i phattuampih theih penpen uh chu hiai psychometric testing toh aptitude test. Huaite gel kha hi tangpi ahi a. Huchilou a test tuamtuam om, IQ test, EQ test, hiai VARK maw, SWOT analysis chih dan deuhte khong leh, multiple intelligence test te khong leh om a, hilele. Huai teng kha career design theilou. Career design hilou in chin, hiai aptitude test tuamtuamte toh psychometric testing te kha, AI zang a kha career design a kibawl thei hi'n chin. Career ei toh kituak ti i tel siam theihna dia kha, bang a, ei interest toh, potential kha a kituah ngai. Lunglutna toh i siamna, i thilbawl theihna kha a kituah ngai maw. Lunglutna kia in kha hon sang hon tun lou di. Siamna kia in kha sang hon tun lou di. A nih a kizui ngai maw, lung le lunglut ding, siam le siam di. Huaite gel area zong theihna dia kha hiai a test tuamtuam om ahi a. Huaite bawl thei le kha, i area of potential, tekhinna tua kei piak sekna pen a kha, area nga in a kikhen a, personal potential, mi toh kidealna maw, damlou kepna, ahihkeileh mi panpihna, spatial potential, hiai designing khong, space khong maw, chia landscaping khong, awlsam in gen le, huai khit chiangin a kha, analytical, logical, thil ngaihtuah hisap dan hiai bawl le huai chia ngaihtuahna, suangtuahna zang thei mi maw, physical, mechanical, hiai thagum lam a maw, sepna lam, huai chia tuamtuam om ahi a. Huaite score dungzui a kha, hoihtak a i hong et chiang a kha, ka lunglutna kia hi theilou ahih chiang a maw, lung a lunglut in siam kei leng. Lasak, lung a lunglut in lasak siam kei leng, musician, lasa hi ngeilou di kei chu. Ka lung le ka lunglut di, siam le ka siam di. Huai i muhsuah le chu career ei toh kituak pen chu kimu thei pen di. Ai, a chih leh, hiai test bang hilou din maw. A student khenkhatte situation dia ka gintak khenkhat om a. Amau bang lunglut ringot uh. La a siam la hi khollou, ahihkeileh siam a siam ui lele lunglut lou, huai kikal bang om henlan. Choose di bang hileh koi pen a choose a hoih zaw dia? I potential maw, ahihkeileh interest? Test la lou a. Interest kha kikheng gige ahi a maw. Tuna i lunglut zing chia kilunglut lou kha thei. Leh ei a siamna om den pen kha mang ngeilou di chiang a. Huai chia, a test la la thei khollou hilele, tu le tu a tel ngai. Bang dinmun a ding kha ta leh uh, a siamna pen uh tel zaw leh uh. Huai in a kha amau lohchinna pe zaw di maw. Interest chu awl a hong sep dungzui a lang piang thei maw. I upat nung a, i upat nung tan a kha i lunglutna kikheng thei chiang a. A chih leh, career guidance bangchidan in siamsinte pe leng a lohching pen di ua? Tua den a, i gen dan a, hiai aptitude test te khong la in a maw. Naupangte chin a guide thei le. Huchilou a chu i gen thoh a kha za ding un chin, i na pai ding un chin mangngilh di uh. Tua test a hong lak chiang ua kha muh theih a hong om ta maw. Area tuamtuam a kha question hoihtak a design question ahih chiang a kha, huai score uh hon ki calculate ding in chin, huai score uh hon ki interpret ding in chin, huai interpretation dungzui a kha, amau koi area tu, hiai koi a tu, hiai koi a tu maw. Chih hon kimu ding chin, huai dan in pe thei le chu a hoih pen leh a lohching pen dia. I entute theih dia khat kong gen tel zual dia. Kei leh career counselor ka hi a, tu chet in school tuamtuam a psychometric tua heutunu'n hong gen pen proposal ka pe lellel a, Saint Paul, Young Learners leh school tuamtuam a, so, a kisawm a, nu leh pate'n hiai kha poimoh ahi chih tua i zak mah bang a hong na support a, naute i tate career test bawlsak a, a tupna uh, a siamnate uh theisuah a, bangchi mi ahia chihte kitheisuah kawm a, tupna kichiantak a neih theihna dingin, i tate, i naute psychometric test hihsak dingin ka hon ngen thakthak ahi mimal takin. Tuna, a ban ah i pai tou dia. Youth leh relationship chih ahi a. Kei bang leh ka nervous dek sim mawk a. Tuailai youth ahihkeileh counselling piak chiang a theihtuak thil om a om hia, huaite bangbang ahi? Tuailai i chih chiangin a, age group nih in kon khen dia maw. Adolescents, and adolescents te kha hiai kum 12 apan in a kum 19 tan i chi dia maw. A zoh young adult kha kum 20 apan in a, kum 27, 28 tan i chi dia. Huai nuai a te adolescents i chihte kha a tamzaw kha, amau utna hong zuan khollou uh. Ei chiang a kha, teacher ten hon sawl hia, nu leh pa ten hon sawl hia maw. Tanaute khong in a hong sawl kha a tamzaw hi un chin. A huai chih chiang a en, in a, bangchi chih dia, nang bangchi e maw. Bangziak a nu te na pa te non sawl huai chia questioning in a hah bawl luat pah leh kha, amau kha tui kep tengkol hong pawt khe dek, eke sumkuang hong pawt khe dekdek lai, tum kit zok tan deuh a kha, a shell sung ua kha lut pah di uh a, huaiziak a kha ngak hun piak masak pen di. En first session bang en guide lou di maw, amau flow bang khat sak di. Amau flow ngak di, bangmah gen kei uleh, dakar khat bangmah gen lou a tutpih phot mai di. Huchia kha, a ziak kha amau utna hong pai lou ahi ua leh maw. Amau utna hong paite zaw, ei prompt ngai lou a, ei nawh ngai lou a, amau leh amau thil teng kha fel taka hong gen un chin. Huai kha a tuam ahi a, huaiziak a kha, hiai period sung kha, a omdan peuh kha a buaihuai ahi kei a. A hun ahih ziak a kha. Amau kha, nu leh pa, chia hiai psychosocial stages of development a i et a leh kha, a kum a kum a i thil tuah tou di kigelh om in chin. A muhsuah om in chin. Hiai teenagers, ahihkeileh adolescents te kha, kei kua ka hia maw, identity a zong lai tak uh hi'n chin. A huai khit chiang a, naupang apan a, nungak tangval hong lut uh hi'n chin, huai a transition period ahih ziak a kha, naupang hi lai maw, kei piching nungak tangval hi maw chih lungsim kha maw, a line kidraw lou ahih chiang a. Huai transition period ahih chiang amau leh buai mah uh. A khen chia, naupang pang dai aw kichi. Nungak tangval nei ta ve ua leh kitou delh ve ua kichi suk zel maw. Amau dai leh kha buai buai uh ei chu. Huaiziak a kha, hiai period sung kha amau leh sensitive uh maw. I pi khelh ngeingei leh chu, sawtpi hinkhua, sawtpi daih thei di. Huaiziak a kha, amau kha, bangchi chih dia, hun piak ngai maw, attention piak ngai. A pau peih kei ua leh, bangchi neng nang upate leh na zahtak dan ne theilou va kimawk chih. I va mawk chih chih pen uleh diklou. A ziak amau kha, a taksa uleh kikheng in chin, a taksa ka hiang tuamtuam piching dan kisa maw. Huaiziak a hormonal imbalance leh om thei. Huaiziak a kha a mood swing uleh hau uh. Chin huaite khong a, hoihtaka lungsim a thei pumpum a, hiai age group te counseling di chiang a. Hiai kha mangngilh lou dia hoih sa ing a. Period of experimentation leh kichi in chin. Hiai adolescence period kha maw. Numeite a dia kha, uleh nik sing hon teng hun om dia, khekor tight hon teng hun om dia. Khekor lian hong teng hun om di, bilbah nih leh mun thum a, a vut hun om di, nak hon vut hun om di. Huai kha amau kha identity a kizongna uh hi'n chin. Hiai period kha en hoihtaka i guide a hia leh, amau leh amau hiai kei hiai tabang mihing ka hi chih hong kimuhsuah kei ua leh role confusion om thei. Hiai adolescence apan a young adulthood hon lut ua leh piching theilou a. Naupang hin bang a hing, teirol hin bang a hing suak den thei maw. Huaiziak a kha guide ngai in chin, patience neih mahmah ngai. Chih di hi'n te. Tua entute a biktaka nu leh pate, teacher te a di bangin theihtuak mahmah ahi a. Ei lam a lungduai zou taka naupangte kep ding ahihdan a kiza, kipahhuai kisa. Tun a ban ah i pai dia, counseling va pai, counselor te va zot chih kha thil hakpi ahi a maw. Bangziak taka a lit uh, bangziak taka nuam a sak lou chi mawk leng. Ai chu gen lou ai theih pen uh chu, lawmte ziak ahi a, masa pen kha utlouhna uh maw. Inn a hong zuan un ka inn uh hiai san ahi, school a nuam na sak kei uleh ka chih leh leh gate hong lut di zum uh ei chu. Mi non mu kha di maw. Hiai nu zan a, ahihkeileh hiai pa zan a, huai a mem nu inn a va hoh. Chi dan deuh a, mi gen khak di lau chi uh ei chu. School khong a leh, classroom a tu vek ei chiang ua, a hong pai chiang ua, class a omlou kilang ei chiang a. Huai a lut nawn chiang ua kha, a lawmte'n ana tawng uh chih khong maw, bang khong huai kha, ahi tangpi deuh a, a zum ziak uh maw, mi tot leh mi bang khat. A ziak kha, ei lam a kha, bangchi chih dia stigma chih dia om lai in chin. kibang khat khollou, everyday life a kizang nai khollou in chin. Huaiziak kha hi tangpi a therapist te kiang nai haksa sak uh maw. Phone khong a mi contact ut zaw chin phone kha buaibuai huai hong contact chiang ua. A ziak amau man hun a ei man lou thei. Huai a, i sentence khat sentence nih i gen khit pih nung a ei buai thei maw. A ziak a phone khong a mi contact ut leu le, huai kha ut zaw hi lele buaihuai zaw. Hi lele hiai chu ka gen ut khat chu na lawm kua hiam maw. Counseling pai ahihleh ama dia damna lampi om sun huai ahi a leh i va chiamnuih a, i va tot pen kha. Ei a dia vualzawl huai lou hi chih kha thei le maw. Lungsim ngaihtuahna buai a panpihna zong a mi kuan zaw ngaihsak kei mai le maw. Huchi huai dan lungsim kha. I neih theih kei uleh ei lamte kha, i living standard chauh sang un chin i mindset uh sang lou maw. Mindset uh khangtou lou. Mindset uh a mawl ngei a mawl. I kichei uh, i puansilh i nik teng uh, i phone toite uh chauh khangtou maw. Huai kha i mindset uh le kheng thei le chih ka request nop hi. Omdan zia tak chu naupang khat maths bang a siam kei leh, maths tuition lai chu kuaman va kidiam a va kitawng tha lou maw. Huai dan deuh hinkhua khenkhat te'n haksa na sa deuh a thil tuah un a tuam deuh thei maw. Counselor a va zot chiang a kha, va tot bawl a, va chiamnuih bawl a, va thulim louh bawl pen kha vualzawl na dong luat nai lou ding ahi chih naupang te'n le na thei un lan. I classmate te, i lawm leh vualte counselor zuan om leh kipahpih ding ahi. Kipahpih zawk ding ahi, va chiamnuih a, public khawng va gen khiat tuak hilou ahi chih kha, a thei chiat leng uthuai ka sa. A tawpna pen ding a, ngaihzawng neihna tuailaite theih dia poimoh om diam? I chin hong dong leng, ngaihzawng ka neih chiah, ka theih tuak deuh om diam? Nong advice nop. Hiai topic kha a thei pen ka hi kei a maw. Lele, theih dia hoih chu kingaizawngte kha kiteng hi nailou. Maw, phata kiteng hi nailou hi chiang a kha, biakin a i na zakzak uh, innsung a i na zakzak uh, pilvan di tampi om a. Huai ban a, theih tuak om ka sak chu, tehkhinna tua, nungak tangval noute laka kha suicidal rate bangzah a hichi sang ai chih leh, hiai relationship kha handle siam louh ziak uh hi tangpi in chin. Suicidal case le sang, hiai age group te a dia maw. Ahia, huaiziak a mi khat i mah e ngaihzawng zaw neih theih mah maw, na neih, i neih kei bilbel a leh a diklou khat om hi thei chiang a. Numei khat toh pasal khat a hong kingaih theih uleh, huai pen kha bang di chi dia, romance lam in a la pahpah kei le. Maw, friendship dan in la siam thei le. Tun nang ngaihzawng numei khat nei le te, huai na ngaihzawng pen in kha nang hon panpih thei. Maw, a good friend dan lam in la thei phot le kha a hoih pen di hi a, kipropose in, ka girlfriend, ka boyfriend di na hi diam? Yes or no kichi. Yes a kichi khit a pat a, huai a, romantic relationship lam a lut sawm pah kha dik masa pen lou maw. Huai mai in a companion maw, friendship lam in a hoihtakin pai tou phot a ziak chu, hiaite neuhneuh a thil tuah touhtouh ten kha, maban a hon panpih thei chiang a. Huai khit chiang a, kikhen chiang a kha, a ziak chu kitenna chu legalize i ta chiang a, action, a bang a, a consequence om ta. Chu, le ngaihzawngte khong bang chu, kingai lai ahih chiang a, kikhen theih mah, luat mah hi. A consequence om nailou. Mi ngaihzawng dia na va pang a leh, theihsiam dia hoih khat chu kikhen theih gige ahi chih kha mangngilh lou di maw. Accept siam di maw. Accept siam di hi, huai kikhen chiang a bangziak a non khen kei di na chi hilou maw. Damsung in kon ngai di na chi hilou maw chih khong. Huai kha mi tung a va let det theih lou maw. A ziak kiteng hi nailou ei chiang a. Kam meimei a chia kingai, kilawm hoih ei chiang a. Huaiziak a, kikhen chih khong, break up chih khong, posiam zou lou di hih leh chu relationship a lut nai dah leh. Maw. Huai kha hi a. Dang bang a ka lawmte'n hon kup beh thei di om diam hiai thu a. Kup beh nop om hia leh. Khat a specific zaw in kong dong dia lai in. Companion, friend dan a kipawl phot di chih ahi a, maw na gen dan. Huai ahihleh, huai bangtan a paipih a bangchik chia kipropose di. A thei nuam tinten om sam ding ahi a. Huai zaw ka gen thei kei a maw. Hilele, kei mimal deihdan in a. Maw, ngaihdan kibang lou tampi leh chu om thei hilele, kei mimal deihdan in chu zi leh pasal di na ki en pah nailou in a. Maw. Zi leh pasal di chu kei deihdan in a pasalte bang kum 35 ching ma un zi nei dah leh uh. Huai pichin khat om ei chu, lungsim ngaihtuahna pichin khat om in chin. Pasalte bang 35 chin ma uh bang nei thei kei uh henla, numeite bang leh hon neu kha hong gian ta uh henla. Maw. Chih khong ahi a. Huai lam tantan zaw. Specific a gen theih kei maw. Thei gen theih lou, mahni mimal poimoh dan om dia hilele, a hoih, a deihhuai pichin khat om ahih chiang a maw. Ahi a, huai kipropose hun chih chu, nou relationship dung a, a khangtou dan dungzui mai lou dia. Ok. Huai dan ahi mai dia. Khat poimoh khat dot tuak ka sak om lai khat kong behlap thak dia. I nungak tangval a kikhen theih luat mah ahi chih kha hong gen a. Huai leh expectation manage kawm a kingaih ding chih a poimoh dan leh hi pah mai a. A chih leh kikhen chiang a heartbreak kikhen om chiang a bangchin a kisiam thak thei nawn di ua chi ni, siam thak ka chih chiang a, kikhen chiang a kha self esteem breakdown maw. Huai zaw tampi kisukhai chu maw, khenkhatte a kha sim buai. Huai kipat a hinkhua normal bangchin a pan a la thei nawn ding ua nong gen tel thei diam huai? A relationship a serious sim leh chu break up chu heartache chu a bang khat deuh dia maw. Hilele chia bang a, a serious khol lou ahih leh chu dam pah mai, dam pah mai kar khat kar nih ahi a. Hilele pilvanhuai ka sak mahmah chu kikhen theih, ut teng ut hun hun a kikhen theih ahi chi lele, chia bang a nei zihzeh maw, ngaihzong nei zihzeh, khen zihzeh chih kha hoih hi tuan lou ei chu. A ziak mi a dia lungsim napi a va koih a, hinna tan, hinna mansuah zen a maw, mi i va koih kha a dik ahi tuan kei a. Pilvanhuai mahmah ahi a, hiai kha. Heartbreak, hiai kikhen khit nung a lungnat hong dam di chu, a mi a kingai hi a ka chih chu, hiai mihing, hiai mipa ahihkeileh hiai minu toh ka kikhen uh kha bang ziak ei deuh, ka hinkhua omlou di ziak hinte, midang hong lutna ding a maw, amah a pawt ngai hinte, chia kha theihsiamna lungsim kha i neih poimoh a ziak, ei damna di kha kia i ngaihtuah di maw. Bang ziak a hon khen ei deuh, chia ka hoihlou ziak ei deuh, bang ziak ei deuh, kei sa hoih zaw mi tam lua ve chia i ngaihtuah tuah leh chu kidam ngeilou di chiang a. Midang hiai sa hoih zaw hong lut theih di ziak a amah a pawt khiak phot ngai hi maw. Chidan deuh khong in ngaihtuah siam le. Hoih ka sa, naupangte a dia theih tuak petmah ka sa. I career counseling hileh, relationship vai hileh, phattuampih din i kilamen ngei a. Tuna heutunu'n amah a zohna din koi a practice bawl a, i va muh theih mah hia, a fee bangzah chih teng gen tel le. Kei Sangmuanching ka hi a, College Veng ah tu takin a ka om ua. 2015-16 lak apan in hi, hiai counseling center ka na hong a, ka inn mun uah, leh tulai kha deih bangin a ka run zou nai kei a, ka run zou kei a maw. Hilele bangchiam khat a i chia poimoh tinten, a lou theilou ten chu a hon houpih ua, hong mu ua, adjustment i chih na kibawl a. Tua madam nu gen bangin a, fee chih luat leh ka la ka gen kei a maw, amau hong piak uleh ka la, hong piak kei uleh poi ka sa kei a. Huai kha hi a, Chia poimoh tinten om, hon houpih nuam tinten om ahihleh chu, hon thuzak le uteh arrangement bawl theih gige ahi. Kipak e le. Tun i houpih ding uh, Counsellor Chin Hat Zo, MTh in Pastoral Theology and Counselling ahi a. Hiai heutunu toh kong kihoulim ding uh ahihleh holistic counselling leh psychoeducation toh kisai ahi a. Hiai topic kha poimoh ahi a, mi teng adin kong chi zenzen dia. Hiai psychoeducation bang a biktak a counsellor dang ana practice te adia theih tuak petmah ahihna, nu leh pate leh naupangte leh, hiai program pen tua talk show tua kihoulimna pen kha ana ngaikhe dingin ka hon chial ahi. Heutunu, tua holistic counselling i chih toh a dang teng bang a kibatlouhna, bangchi a holistic? Holistic counselling i chih den a i gen dan a counselling tampi om in chin, kibang veve thou ahi, hilele holistic counselling i chih chiang a bang genna i chih leh, holistic chih chu a term maimai in leh, a chiang khat om maw, holistic as a whole, a pum a, a vek a chihna dan deuh khat ahi a maw, a term a kha gen dia hilele tua holistic counselling i chih chiangin chu theology lampang bang a i et ta leh, integrated model of counselling hong hi. Integrative maw. Huai tuh bang genna i chih leh three dimensions, a biktak a three dimensions chi ni, physical aspect, physical dimension, spiritual dimension, psychological dimension, huai teng i cha enkhawm a counselling piakna maw. Taksa, kha toh lungsim enkhawm a counselling na maw. Counselling piakna chih dan deuh ahi a maw tangpi a. A zoh holistic counselling i ahih chiang a kha, mihing kha lungsim nei, taksa nei, kha nei ahi chih acknowledge dia theihpih a, theihpih kawm a et, huai teng toh etkhawmna counselling piakna chihna dan ahi, holistic counselling i chih chiang maw. A chih leh bang ziak a poimoh di, a dangte sang a poimoh diakna om hia? A dangte sang a poimoh diakna chih pen kha a tuam, ahi chih tungtuan na leh om tuan lou in chin maw. Hilele, hiai kha kei mimal tak a leh ken ka reasoning, chih dia ka na et dan khat a om ziak a poimoh ka sak khat ahi a. Huai ban ah bang a i society, i culture kha ei a kha, tua tehkhinna dia theory tuamtuam i zil om ei chu. Theology leh mi apan a i lak om in chin. Therapies khong, theories khong leh knowledge khong mi apat i lak om ei chu. Huai kha i context a i practice chiang a maw, context ka chih chiang a chu ei singtang gam ah, ahihkeileh ei Paite te lak a i hon practice dek chiang a, i pupa tawn dan, i lungsim ngaihtuah dan huai a khang apat a, ahihkeileh singtang mite et dan chih ana om nawn ei chu. In chin huai pen kha ei a dia damlouhna leh na hi khol hetlou leh hi kha maithei. Huaite tengteng gawmkhawm a kha, huai a tehkhinna dia, CBT bang gen ta ni, koi hiam khat a sap gam a dia pop, phapha tuam hi maithei chu. Hilele CBT i chih pen ei a dia kha ana hi thei hetlou leh na hi kha maithei. Example ahi ka gen. In chin huchi bang leh na om thei. Huaiziak a kha, holistic i chih chiang a chu, den a i gen dan ua, a mun a, a mi toh, a mun toh, a hong khangkhiatna toh kituak a bang a ama dia poimoh maw, chih i et theihna dia huai dan a et dan ana poimoh lua maw. Huai ban mimal tak a kha ken kha, nidang a Bible ana zil ka hih chiang, BA ka zoh a kha Bible zil ing a huai kha, counselling khong ana hi maw, ka hih theih dandan ana hi, lunglut cha va zilna nei hilou, specialize a hilele, ana lunglut in mi leh a haksatna ana share un chin, ana houpih zel. Pathian thu a hih theih dandan ki comfort in mi haksatna kigenpih in, ana kingaihkhiatsak hi chu. Hilele huai pen kha, bangtan hiam a hiai pen a poimoh dang khat ka hi, ka theih beh di om hi vio chih lungsim lian a lian khat hong om maw. Chih chu Pathian kiang a thum in ka chih khel, Bible sim in ka chih khel, ahihkeileh kikhawm in ka chih khel khit a ka genpih di dang ka theih beh di om di hi vio chih ngaihtuahna hon pianpih a khat om in problem hon share chiang a maw, ka va sawk khak theihlouh leh theih beh dia om hi di chih lungput, huai a kipat a leh holistic i chih pen ngaih poimoh, mimal tak a leh ngaih poimohna huan om maw. Huai ban a den a ka gen, as a needs, a culture needs khat leh hong hi Christian i hihna kha haihvual lou ei chu. A zoh chiang a, singtang mi i hihna leh haihvual lou. Huaiziak a huai tengteng gawmkhawm a bangchi leh a best in a mi care i pe thei dia i chihna dia kha holistic kha approach khan poimoh maw, chih dan ahi. Tomchik a gen a chu ki adjust chihna ahi ve maw, situation toh, environment toh. A hoih di pen lemgelna toh adjustment bawl in, huai zoh counseling piak. Ahi, a dik diam i chin? Hi, huai dan a leh gen theih thou. Hi, a poimohna maw counseling piak huai pen kha huai dan a leh gen theih. Contextualize chih ni. Huai dan deuh a leh gen theih maw. Chih leh nang na bangchi practice a leh hiai? I kou kha, hiai kha i We Care a leh ka sepna hia maw, We Care pen kha, We Care Center a huai leh huchiin a approach huai dan ka zang tangpi ua maw. I huai a ka hih dan uh ahia leh medical doctor nei ung a maw. Medical doctor nei ung a mi client hong pai haksatna share a hong pai a om a leh chih ziak chu medical, taksa lam damlouh ziak, physical lam damlouh ziak a huai dan psychological impact ahihkeileh ana sukhak om leh hithei ei chu. Huaiziak a kha test bawl di bang a poimoh leh hong ki en inla medical a chih khong maw. Huaite khong kichi in chin, huaite khong kha na poimoh in chin. Huai lampang huai hong hita leh. Huai khit chiang a khenkhatte kha, den a i gen, i khankhiatna Christian hi'n chin. I saptuam a leh kisinsakna huaite hi'n chin. Haksatna hon share chiang, hon gen chiang, huai toh ki connect om gige chu. Tehkhitna dia, khelhna ka hih ziak a diam chih khong. Pathian hon it zou lou a diam chih khong toh hon mekmat zel uh ei chu. Huaite toh hon mekmat zel chu huaiziak a, huai lam poimoh na hun a leh relate khawm thei maw. A khenpen chu hotdamna thu hong houpih in a chih uleh chu huai specific deuh a huai kihoupih maw. Huchi dan deuh a hong om in, huchilou a tua tehkhitna diagnosis neilou a hong pai un chin a haksatna complain hong gen uh, haksatna khong hon share uh chih chiang a, en leh i na hih, i na a symptoms i na observe theih om ei chu, a zoh assessment khong na bawlpih theih om maw. I scale tuamtuam zang a huaite kha en diagnosis hi nailou ei chu. A chih leh huai pen kha hiai kha doctor kiang a, psychiatry kiang hiam a, clinical psychologist te maw. Huaite kiang hiam a i diagnosis hon bawlsak thei din hong pai ngai hi, na pai ngai hi maw. Huai i refer theihna huai hon poimoh nawn ei chu. Chih ziak chu en huai diagnosis neih theihna a en huai a license leh huai a bang khat ei kihi lou ei chiang a maw. In chin doctor hiam khat in hon diagnose ngai ei chu huai thei, huai hih thei dia. Huai a dia kha hong poimoh nawn maw, medical aspects bang a leh maw. In chin chih ziak chu del lam a i gen dan a diabetes i neih bangbang a kha, physical sickness a hih bangbang a kha, mental illness te bang leh damlouhna chi khat ana hi in chin. En kha huai dan a na ki en kha khol lou maw, a hai mi ma ho hi hon thei kha di chih dan deuh tia kilai in chin cha kipang tentun maw. Hileh damlouhna del lam khong a leh i gen dan deuh a neurotransmitter, brain chemistry i chihte kha i taksa toh kizui tawn vek ei chu, i sisan pai dan a dik kei leh a buai khat om chih dan deuh a maw, huai dan deuh hi'n chin. Huai toh i et siam, huchi dan a i et siam kei leh chu, cha bang a i sawi et deuhna khat hong om teitei maw, hileh damlouhna hi chih bang en kawm a. Huchi dan a i na, hilele den a mah i gen nawn khat uh kha, psychiatry kiang hon hoh thei diam, medical doctor kiang na hoh diam i chih cha poisa lou. Hileh psychiatry kiang na hoh diam chih cha ut lou maw, huai hong om nawn in chin. Huaite kha a theihsiam louh ziak ahi chin, huaite bang leh ki educate khawm maw, psychoeducation den chia kon gen di huai pen bang leh huchia ki khawm tou nawn maw. In chin, huai dan a om in huchia ki practice ei chu a spiritual aspect a poimohna mun a, amau bang leh cha spiritual question hon dot theih khong om, huaite bang leh i dawn theih poimoh hun om maw. A zoh chia medical aspect chauh a khen chiang a tua diagnosis nei sang paite chu tua tehkhitna therapy tuamtuam en in a apply theih om ei chu, CBT chih khong, ahihte integrated model deuh a maw, gawmkhawm a in a approach theih khong ana om maw. Huai dan deuh a chia ki approach a counseling practice a holistic i chih chiang a maw. I tua tehkhitna dia, medical doctor ten kha a medical aspect chauh hon en uh ei chu. I a counseling khong leng pe khol lou dou maw leh, huai dan deuh a. Tua spiritual aspect ki et chiang kha a dangte gel va ki en tam lou chu a khalam pen ki en maw. Tua hiai pen a kha a poimohna hi cha en khawm. A vek a en khawm maw. Chi dan. Okay. En i hih theihlouhna mun a kha ki refer maw. Huai dan. A hoih mahmah, i taksa kha toh lungsim enkhawm a, a client in a poimoh penpen counseling ana hihpih zel chih dan ahi ua. Tun question hiai a tawpna pen din, heutunu a din. Psychoeducation i chih bang chet a, bang a poimohna, huai zoh bangchin pan la sem leng, mass education i bawl thei dia chih khong, huai area la kong gensak leh. Psychoeducation chih chiang chu a technical takin kon explain kei dia maw. Hilele psychoeducation i chih chiang a chu, giving knowledge and education maw, related to, sappau khong a gen zauzau lou maw. Mental health toh kisai, mental illness toh kisai, specific deuh a hiai area maw, counseling toh kisai maw. Huaite kha va educate, knowledge va pia. Chih ni maw, huchiin a simple takin a va theisiamsak. I etdan dik a va etpih chih di hia hi, huai dan deuh a maw, huai pen kha psychoeducation hi in chin. Hiai pen kha mimal a first a ei a kipan ngai chu, en leh theih ngai maw. Huai en i theih chiang chu ei kikem thei hong hi phot ei chu. Thil teng 100% chu kikem thei lou maw. Hilele en i theih chiang a et theihsiamna khat hong om. Huai khit chiang a, a next a bang a i chih leh, school ah hong poimoh nawn maw. Huai khit chiang a tua ei a, a poimoh mahmah hiai psychoeducation aspect pen kha i biakin khong, family khong, Sunday school khong a leh poimoh. I huai maw, tekhinna dia sexual education i chih bang a chih khong. Ahihkeileh career counseling i chih bang a, ahih chih khong. Ahihkeileh premarital counseling i chih bang a chihte maw, huai anxiety chih bang a chih dan deuhte maw. Huai a knowledge, a education, a theihna pen kha i va theihsiamsak khit chiang a kha, amau leh amau a first aid a maw, bangchi kikep theih dia coping maw, chihte bang, a life skill neu chikchik cha va hihpih, va hilh chih dan deuh maw. Huai kha technical tak a counseling leh hi nailou ei chu, huaite va hilh, va theisiamsak. Huai kha pop kipoimoh lou petmah hi ka chi a maw, ei lamte bang huai lam kha, a tamzaw ten kha tu chiangchiang i thei zaw ta ua maw. Hilele a tamzaw kha kithei lou ei chu. In chin, tekhinna dia innsung a neurodevelopmental disorder nei bang, autism khong bang nei om ta leh, huai bangchi kep di chih, family leh support system ana poimoh ei chu, huai theihsiam ngai maw. Tekhinna dia bipolar nei bang, diagnosis nei bang om leh, a kem, a damlou pen vuak hilou chi, a innkuanpihten bangchi kep di. Ka saptuam mite huai dan deuh khat om leh saptuam, as a church a, as a saptuam a bangchin ka kem dia, bangchin ka na en dia chihte maw, huaite i theihsiamsak nang a, a damlouhna bang a, hiaite bang a chih kha kitheihsiamsak ngai, huai kha psychoeducation hong hi maw overall a. In chin, huai kha poimoh in chin, bang ziak a i chih leh den a i chih dan. Khat leh khat, gingtu hihna tak a leh ki-it sem, Jesu nungzui, Pathian nungzui, gingtu hinkhua i zatna ki-it sem, practical tak a ki-it sem a, i khan theih nang maw, Pathian lalgam hi chia, i kek theih nang a kha huaite, bang leh na poimoh lou chu nungzuihna a maw. Pathian ka muang a, Pathian ka nei a, ka piangthak a chih leh hong hi pah chot lou in chin. Huai i chih khit nung a leh, a huaite mahmah ei chu i struggle toh maw. I chia bang a, i khat bangchi kep di, kampau, emotional care deuh a bangchi dan a, i kampau va zang di, chihte maw, huaite'n poimoh toutou in chi huaite kha, tua psychoeducation bang i leh tampi hon panpih tou kha maw. Hon train kha, hon educate kha, ahi a. Tulai tak a kou ka hi uh, ahihleh, first caregiver, first responder te maw. Chi di hinte pastors, ahihkeileh school a teacher, ahihkeileh counselors, theologians te khong huaite lak a tua training on mental illness nei ung a maw. Huai bang leh kou ka nasepna uh We Care toh kisai a, i bangchi gen dia, psychoeducation related a training piak kawm a, psychoeducation ka hihna uh maw. Chih dan deuh khat hi, huai dan ahi. Tua entute bang tehkhinna hong zil nuam uh bang hileh, a next opportunity bang hun ahi dia, khat peuhpeuh hong zil theih hia tua, na training pen uh? I focus group chu om in chin maw, tua first responder te hi tangpi chu, tua huaite ana khoih kha te hi tangpi in chin, tua second batch hia maw. Hi tua kha khat ongoing lai in chin, dam a leh, hi hong om nawn di, hi tup khat in chin maw, hong om nawn di hi. Chih dan deuh maw, school khong bang a leh hih theih a leh, i school khenkhat te bang hon chial uh maw, huaite lak bang a, amau topic a deihte khong va nei chih dan deuh khong ahi maw. Hiai kha poimoh ka sa lua, school heutute bang, saptuam a heutute bang in leh, poimoh topic khat ahi a, hiai a depression nei ahihkeileh panpih ngaite ahihkeileh hiai a, a term i theih senglou kigente kong chi zenzen dia. A kitheilou mah ahih ziak a kha, i saptuam sung hiam, i innkuan sung hiam a om khak leh bang ahia chih lunggulhna toh hiai a i heutunu bang i kan thei a, i theihsiam chiang a kha kipom thei pan ahi a, i pom theih chiang a kha i buaina tampi kha veng thei ahi a, i pom siam chiang a. Huaiziak a school bang a, saptuam vai bang a leh sap theih din ka gingta maw. Sap theih mah hi maw. Ne. Huai kha kong gen tel hian lan, i heutunu na zohna din, nang koi a na hi a, dia na chu nong gen tel a khatvei nong gen thak thei diam. Client na bangchi nei ua, ahihkeileh fee bangzah, bangchi na la ua chihte vel maw. I kou kha, tulai tak a ka sepna pen maw, We Care Counseling Center kichi in chin maw. Huai a, Synod Supermarket nung a, huai Emmanuel Building chi zenzen ni maw. Lengtong Hoi Studio omna huai tung maw, huai tung Lamka Saloon. Huai tung ahi a, huai mun ahi a. Kou kha, walk-in leh ka nei ua, mi hon refer leh om in chin maw, huchiin khong hong pai tangpi a. As a center ahih ziakin a structured fees ka nei ua maw. A session a, hiai session ahihleh, hiai ahihleh, chidan deuh ne, chin ka khian ua maw, huai fees chu om ahi. Ahihleh, mi hong pai tengin hon afford zou lou in chin. Student te khong bang maw, hon pai chiang ua hon afford zou lou maw, chi khong om in chin. Mun dang dan a va strict lou va hih theih lou hun leh hong om maw. In chin ka ki adjust hun uh leh chu tam a tam in chin. Hilele, benevolent fund chih dan deuh khat nei ung a maw. Huai tungtawn a kha a pe zou lou te a di toh leh cha adjust khawm maw. Tehkhinna dia mi khat bangin donation hon piak a leh, ahihkeileh mi khat in amah fees tehkhinna dia kou a kha one session, per session a fees 400 chu maw. Khat in bang kipahhuai e chia 500 hon pia, 1000 hon pia bang hileh, a pe zou lou pen a din huai in hon recoup chih dan deuh khong a leh maw cha ka hei kual dan uh om. Chih dia, huchidan deuh a. A damna uh poimoh ahih chiang a sum va focus luat bang leh khen chiang a, haksat hun om maw. A sum chu professional tak a ki acknowledge hun nei chu hi dan deuh maw, professionalism khat. Hilele mi haksa a poimoh tata ten sum neilou chih hong hi nawn maw. Chih chiang a huai kikal bang leh chu hong om thou. Huai dan ahi. Huaiziak a heutunu i poimohna i nei a, kimuhnopihna i neih leh We Care a, bazar a, SBI Bank sak in chih dan kong gen thak dia location kha huai mun lak a va muh theih ding ahi chih ka hon gen di. Awle, enkhetute zahngai takin, hun sawt sim leh leh, kithunun zou takin na na en ua, kipahhuai ka sa petmah, hiai a tute panelist ten leh kong kipahpih ua, banah hiai, tua i theihte, i zakte uh kha, theih kia hilou a, ei innkuan chidamna dia, i saptuam chidamna din, i school, i student te chidamna din, i khotang chidamna din a, i theih khamkhamte bek ana zui thei dingin, ana zui dingin ka hon chial thakthak ahi. Tuni a panelist a hong tutsak counselor leh pastor te tunga kipahthu ka gen a, tuni a i tha thohkhawm, i hun thohkhawm, i siamna i thohkhawmte mipite'n a hamphatpih ngei uh ka lamen a, i Pathian ompihna toh, i noute leh na hon lamzang tou ua, mi tampite hinkhua sukha, mi tampite adia chidamna hih banah innsung saptuam a khotang a, i chidamna dia makaitute'n a hon hih tou zel uh, mipite akipatin ka hon deihsak thu kong khak a, noute leh chidam takin na hong sem tou zel dingin kong vaikhak uhi. Tua session i zou ta ua kipahhuai sa, a biktakin i biakpa Pathian toh kipahthu ka gen a. Kei ka hih leh Lammuansang Tawmving, founder and CEO Bukim Growth, Bukim Growth kichi khat ka na bawl a, huai sungin counseling, career counseling leh relationship counseling ka na practice a, Public Ground kiang a office ka nei a, chiklai peuh a lunglutna neite'n nong zuan thei gige ding ua, ken ahihleh 250 kipat a 500 kikal session khat a fee ka la a, a client te, a hon zuantute a hauhsak ua leh tam la chih dan ka hi a, huchi kei leh 250 khong ka la tangpi a. I ken ka hih leh MA Psychology ka zou kei a, himahleh certification course 90,000, lakh 1 kikal vel ka seng a, Council India te a kha giat lak ka zou a, huai zoh Healthy Minds World leh Bodhami te chih khong toh ka kipartner ua, ka heutute toh ka sem khawm ua. Tulel in mipite a di na hon cooperate uh ka poimoh ni pen tak ahi a. A ziak ahihleh den a kigen career counseling a dia, i tate'n, i naute'n a tup leh ngimte uh kichian tak a mu ua, a tup leh ngimte uh amau a dia kituak ahi a, huai dungzui a tup leh ngim a hon siam thak ua, a hon lohching theihna dia kha psychometric career test kit kha poimoh petmah, hiai test a kha ching a a ki en a, amau mizia, a lungsim khuak uh koi pen zang pen a, ahihkeileh tu chet a bangbang a siamna uh, bang a siam beh ding uh, a tup leh ngimte uh a zohna dia. Ahihkeileh a lina, bang a lunglutna uh, ahihkeileh ngana bang a siam lam uh, hiai teng nga kitest a, career counseling 19 tak recommendation a kipia, kam toh kisai job ahihleh 100 val toh ana kirecommend dia. Hiai kha tulel in a kisai lel a, license 1000 ka lei a leh 250 piak theih ding chih dan ahi a. Ka partner Bodhami te ahi ua, amau kha India dia psychometric career test bawl tam penpen ahih ban ua, gam sagih, country sagih in ka practice ua, cities 200 val in Delhi khong, Bangalore khong in leh ka hih ua, na hon muang thei ding ua. Hiai kha school te toh pangkhawm a, license 1000 lei khawm a, naupangte awlmohna ziak a 1000 license ka lei leh 250 hi thei ding chih dan ahihmanin, a nu leh pate leng na hon cooperate uh, na hon kithuahpihna uh ka hon ngen a, a ziak kha hiai license pen, hiai test pen kha, nou mimal tak a Bodhami a kibawl leu chin 1500 lut ding ahi a, 1500 chauh hilou a, khatvei career counseling toh 3500 lut ding ahi a. Himahleh school te toh na hih ua leh 250 ban a free group counseling session pe ding ka hi a. Office a hong zuante pen bel ahihleh, 800, 1000 chih kal khong a seng ua, a test na toh, a counseling na toh, huai zah tak seng ua hi a. Huaiziak a hehpihtak a school, i tate, i naute'n career test toh kisai a hon gen leh, ana kithuahpih dingin ka hon chial a, ka hon ngen thakthak ahi. Ka kipak e.